le faafeiloai masani lava, pei lava ona o tatou i ai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei foi aso. Ia e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava i le paia o lo tatou atunuu, vaega eseese ma atunuu eseese o le lalolagi o lo o outou maua mai ai le matou auaunaga. Ia, o le a i se taimi ona faalautele atu lea o sa matou faafeiloai. Ae manatu lava i o tatou ala i lenei aso, ma o tatou manatua ai le na faia i tatou ma lona alofa e le mavae ese lava lea mo i tatou i aso uma lava o le soifua ma le ola. Tatou aga i sisifo ma sasae o gafea lava, mai le taeao ina ua mautinoa i tatou ua ola pea. Ia, e tele lava ina agai o tatou mafaufau ma o tatou manatu i taualumaga ma fuafuaga e pei ona feagai ai ma i tatou uma lava i aso taitasi o le ola. Ia, o lenei lava le mautinoa e tatau ona manino lelei ai i tatou. Aua ona lava foi ni o tatou taimi tatou te feiloai ai i lo tatou Atua, o tatou talanoa i ai. Ia ma se i o tatou saga molimauina pea lona alofa. E malamalama lelei i le tulaga lena i lo tatou feagai ai ma tiute ma feau o lea aso ma lea aso. Ia, e pei e foliga mai foi ua masani i tatou i taimi tatou te feiloai ai ma talanoa i lo tatou Atua. Ae o lo o faavasegaina lava e le tagata ia ona taimi paganoa i tulaga ia. A o le tele lava o itula o le aso, ia e alu faasoloatoa lava la tatou taufetuli ma le tamomoe e tuli manuia o le soifuaga nei. Ia ae e pei o le manatu lena, tatau lava ona o tatou taufetuli ma tamomoe, ia tatou te tuliloaina manuia ia ma lo tatou mautinoa lelei ma le manino ia i tatou. Leai o manuia lava ia o le Atua e foai fua mai mo i tatou. Ia ona le popole lava lea ma atuatuvale i tatou, aua a manino lava i tatou i le faasoasoaina o tatou manatu, o tatou taimi, ia ae tainane foi pe o a ituaiga galuega e pulea ai i tatou e le taimi, ia e pei e foliga mai faapena. Ae ia o tatou manino lelei, ia e le tuulafoaiina mai lava i tatou e le Atua. Taimi paganoa, o taimi e laolao ai ou manatu ma o le pisi ai o le soifuaga nei, ia, ave mo le Atua. Tatou manatu la i lenei taimi, ia, o lea foi ua maua mai si laolao i lenei taimi. E tatau foi ona taua ia i tatou, aua ne i o tatou faia e pei o se tu ma se aga e masani ai. A mea o le polokalame o le siufofoga o le taeao fou e tatala lava i lana tapuaiga i le Atua. Ia o tatou manino lelei i le mafuaaga e ala ai foi ona taumulimuli pea i lena tu ma lena aga. Ia, a o le mea moni lava ua faaulufale i o tatou loto, e pei ona aoaoina ai i tatou e o tatou matua, i la le talalelei, e uluai mea lava i o tatou taimi ma o tatou aso, o le Atua lava. Ia, o le lagona foi la lena i lenei taimi, ia fai le tapuaiga ma le tatalaina o polokalame a lenei auaunaga ma le mautinoa, ua le mafua ona o se tu ma se aga e masani ai, a ia fai lava ma lo tatou iloa, e leai e tatau lava ona faamuamua le Atua. Tatou faaaloalo ia te ia e ala i le feiloai atu i ai, ia, ma se i o tatou tau atu ia te ia, po o a ni tulaga e manaomia ai lana fesoasoani i lenei polokalame ma lenei mafutaga. E a la lena? Ia se i fai la se tatou lotu, ia ma ia o tatou manino atili ai pea i ia vaega e tatau ai ona o tatou feiloai i lo tatou Atua. Se pese tatou te pepese ai e amata ai lo tatou lotu puupuu. Faia se tatou tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lo matou Atua paia e, o le Atua lava la ua fio na e faia i matou o tagata. Taualuga i ai galuega mamana a la ua fio. I le vaiaso atoa na feagai ai la ua fio ma le paia o lou lava mataisau silisili ese. Le lagi ma le lalolagi, le atulaulau ma mea o tumu ai, galuega mamana lava ia a lau afio. Ma ua faailoa mai i tusitusiga au tagata paia, o e na molimauina ia mea, ua ofo ai lava i matou i ia tala. O le mafuaaga foi lena o le faagaeetia o matou loto, matou te avatu ai lenei taimi ia te oe le Alii e, a o matou tapena lenei 4 itula e mafuta ai ma ou tagata ia matou polokalame e talatalanoa ai, ina se ia toe faaulufale i o matou loto le paia lea o lau afio na e faia ai mea uma. Anamua anamua lava, na e tuu ai ia papa ma ua tupu ai le eleele, ma ua manu ane ai motu ma ua ainaina e o matou tagata. O le finagalo lea o lau afio. Faaalia ai le mamana silisili ese o oe lo matou Atua. Ma ua e tuu i ai tagata ua o matou tutupu mai ai. O manatu ia e matou te faamaumauina ai lenei 4 itula le Alii e. Ina se ia o matou saili meaalofa a lau afio na e tuu i o matou augatama, ina ia taupaiaina ai lau afio, ina ua o matou tausi, faapelepele, ma toe atiae mea na e tuu, mo le leleiga o ia augatupulaga ma ia augatupulaga e autovaa pea, e faaaoga mea na e tuu i lea itu o le lalolagi, ma lotolotoi ai le ogatotonu o le sami o lo matou atunuu lea o Samoa. Faafetai le Tama e ina ua e tapena faafafine toaga ia vaega. O le tapena lea e matou te manatu ai ma le maofa i le alofa o lau afio. Aua e le gata ina e tuu i ina, a ua e foai le ola e ola ai mea uma lava ua ainaina ai ia motu salalau ai i le Vasa Pasefika e pei ona i ai foi lo matou atunuu. Le alofa lea na e aoaoina ai i matou e ala mai ia Keriso Iesu. O matou manino ai le Alii e i le ofoofogia ma le mamana o au galuega. Aemaise o lou faia o i matou o tagata. A ua malie pule, ua malo le alofa. Auā a matou manatu la i lea vaega, e ao foi ona o matou mitamita ai. Auā fai mai le tala, o lou lava faatusa paia na e faia ai i matou. O le manava paia foi ma le manava ola a lau afio, lenei ua ola ai matou. A o matou mitamita la i lea vaega, e aoao ona o matou faamaoni i lea mitamita. E le se mitamita e faafefeteina ai matou ma o matou alalaga ai. Matou te faamaualuluga ai i nisi foi mea o le foafoaga na e fai. Ma o matou faapea ifo ai o matou lagona ma manatu ua sili i matou i nai lo i latou. I o matou mitamita le Alii e ina ua matou manino ma malamalama i le alofa o lau afio na ala mai i le soifua o Iesu Keriso. Le alofa lea ua lautele ai pea lo matou iloa ina ua e aoaoina i matou e ala mai iā Iesu. Le alofa e manino ai la matou vaai i le faamaoni o lau afio. Ma ia lagona ai foi e i matou le faamaoni i lo tatou va feagai ai. Faafetai la le Tama e aua ua e faatupu i o matou loto ia vaega. A ia lautele foi ia i matou ona o matou faatino lou finagalo e ala i lea alofa. Ina ia aua ne i pumoomoo lo matou faasoaina o le alofa. Aua ne i o matou alofaina atu na o e matou te tau, aiga, o uo, ma e matou te iloa. A o se lava e aupito itiiti e pei ona aoaoina ai i matou. Ia o matou faapena ona fai. Faafetai le Tama e. Le ola ma le malosi i lenei aso. O uiga eseese o matou lagona ma manatu. Faafetai le Tama e. Auā o le alofa lea ua e foai mai ai i matou ia faasoa paia a lau afio ina ia ola ai i matou. Tulaga eseese e pei ona e valaauina ai ou tagata, o le faasoa alofa lava lea a lau afio. E te le i valaauina i matou ina ua e inoino pe te toasa mai. A ua e valaauina i matou i so o se faiva ina ua e alofa mai. Faafetai. Ia le Alii e. E ui lava ina ua loa ona o matou manino i le alofa o lau afio. A i ai lava taimi e faigata ai ona o matou olaina. Leaga ua o matou liliu sesē uiga o mea ia na e fai ma e tuu matou te ola ai. Le Tama e, o le matou tatalo e faafetaia oe ona o ia vaega o lau faasoa. E tasi ai ma le matou manao le Alii e, faatupuina e lau afio le matou fiafia e sailiili uiga loloto o le alofa lea o lau afio, ina ia o matou ola ai. Ma ia aveese i o matou lagona ma manatu aemaise o matou ola lilo. Lo matou fiafia e tautau atu i taimi matou te mafuta atu ai ia te oe. Ae o matou savali ese loa ma lau afio le Alii e i nai minute e maea ai le feiloaiga, ona galo foi lea. Faamolemole le Tama e. Se i e fesoasoani mai la i le vaivai o i matou o tagata, ona o ia uiga o lo matou ola. A ia o matou faia o se mea e fiafia ai, e matou te fia faaali atu i nisi foi tagata. Aemaise ia o matou tausia mea o le natura le Alii e na e fai, ma mea o le foafoaga na e tuu matou te tausia. Amata i o matou loto le Alii e, ina ia o matou iloa ona tausi. Ona o matou tausia ai lea o mea o i fafo atu o i matou i le faamaoni e te finagalo ai. Laveai matou mai puapuaga o le agasala le Tama e. Ma ia e alofa, faamagalo i matou. Auā o le ola lava o i matou, o le ola lava na amata mai le agasala. Lea le Alii e, se i e faamagalo o matou leaga ma mea ua aleu ai i lau afio. Ae mafuta mai lau afio i la matou mafutaga ma ou tagata i lenei faitula. A maea, matou toe taliu i o matou aiga. Agalelei mai oe le Alii e manuia ai mea uma. Galuega foi a ou tagata o lo o feagai ai i lenei aso, so o se faiva, i gafea lava o le soifuaga nei. Taitaiina i lou filemu. O lena le matou olega ma le tatalo. Faatasi ai ma mea o lo o lilo i totonu ia i matou, a ua e silafia lava le Alii. faia pea i ai lou finagalo. A ia aua lava ne i o matou tauanauina lau afio ma lou finagalo. Ona o Keriso Iesu le Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Taimi o faigata ua tatou i ai, Faamalolosi ae aua le faavaivai. E uiga mamao le ala, timuia malaina. A o le tumau e faaolaina. Faamalolosi ma taumafai o lo i le lagi lo taui, o lo faatali mai ia tau le taua, ia manumalo, ia iu i le tau lenei tausinioga, se pale i le ola. Ia faalupegaina ia futau mai le Atua. Tou te mafai ai ona manumalo le fiu. Ia talatala atu le agaga ma le au paiu malama. Ua lata mai. Atonu o lena ua mavae atu lo tatou feiloaiga ma lo tatou Atua e ala i le tatou faigalotu puupuu. Ia, ae toe faalautele atu sa matou faafeiloai i le paia o lo tatou atunuu i ona vaega tetele e ao ona o matou faapoipoi lili'a ai faa-Alofisau Tupu. Ia, e ui lava foi ina ua o paia ma faigata e le toe taunapenapea e so matou faamatalaga, ia pe toe ave i ai nisi iota e faaopoopo i paia ia, ia a o le mea moni lava, paia lava mai le vavau e oo i le faavavau. Le a le paia ia te outou o aiga o tupu, aiga o nofo, aiga o ee, o aiga o papa, o aiga tafaifa. Ia, o faigata foi o le fatuaiga tausi lea aua le usoga ia Tumua ma Pule, tainane foi Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e le gata i lea, ia o paia lava foi aua le Faleagafulu, nofo a Maopu, o paia e tausi e tama matutua. Le ala i le motusa i le afio o Alii o le Faatui, ia, le auvaa o Tootoo, aemaise upu i le Manuatele, talofa, talofa, talofa lava. O paia lava ia mai Sasae e taua, seia paia Sisifo. Malaetele seia paia Fili ma Puletuu. Ia, o le maota na tauilo ai ma ape ai Malo. Matou te faafeiloai atu ai i lo matou agaga faaaloalo. Talofa, talofa lava. E le gata i lea, ia o paia o le itu o le talalelei, i lona ituvai lasi, i ona sa ma faigata, ia, aua outou o tama faasau o le lagi, o lo outou nonoina ni manu, aua le Atua ma lona finagalo silasila alofa ane aua Samoa, ia, ina ia soifua manuia, ma ia matatau e le matatau, ia ma ia vivii i lona suafa faamaoni i ai. Matou te faafeiloai atu ai i le paia o le aiga Sa Levi, paia o fata o auauna totofi a le Atua i so o se faitaulaga, so o se ekalesia. Talofa, talofa, talofa lava. E le gata i lea o paia faale-Malo, paia o le Malo Tutoatasi o Samoa, i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afio lau Afioga i le Sui Palemia, tainane foi o le Fofoga Fetalai o le Fono, le nofo a Minisita o le Aiga Kapeneta ma le paia o le Palemene, le Afioga i le Faamasino Sili, o le mamalu o le Ofisa o Faamasinoga, ae tainane foi le lautelega o Faauluuluga o Matagaluega eseese o le tatou Malo. Talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia. Ia, e tainane foi le Faigamalo ia Tutuila ma Manua, Faigamalo Faa-Territory a Amerika Samoa. Ia, i le afio o lau Afioga i le Kovana Sili, ae tainane foi o le Lutena Kovana. Ia, i le Maota e lua, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le nofo a too o le vaega o lo o tausia upu o Tulafono i lena vaega o le atunuu. Ia, faigata le Maota Maualuga ma le Maota o Sui, ia tainane foi Faauluuluga o Matagaluega eseese o le Faigamalo a Amerika Samoa. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa lava i lo outou paia ma lo outou mamalu. O matua tausi o lo tatou atunuu ia te outou tinā ma tamā matutua, o e ua faalagi i nei ona po o le au lauao sinasina o la outou faiva taputapuai i maota ma laoa. Tatalo i le Atua, manuia faiva o au aiga taitasi, ia i ai le manatu ua faapena foi ona faasafua mai i lenei auaunaga ua manuia ai ma maua le ola o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou e faafeiloai atu ai i lo outou paia. Talofa lava. Ia e le gata i lea o paaga ma uo mamae a le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai, ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. E faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i le faatasi mai ia o si ou tuafafine lea ia Helen Alo Ulugaono, ia, mafuta mai i Tacoma, Washington. Talofa lava sis, malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua o lena e manuia oulua ma si toeaina, alofa tele atu, faafetai le faatasi mai. Tuioti Fulisia Lagitele, ia malo le soifua manuia Tuioti, talofa lava, faafetai le faatasi mai. E le gata i lea o Aso Fa Toia, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. E faafeiloai foi i le faatasi mai o le tamaitai teu oloa o lenei faalapotopotoga o le FAST Supporter USA, talofa lava Lavania, Mrs Pender, talofa, malo le soifua manuia. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Moli Sao, talofa Moli. Ua mafuta mai foi ia le failautusi o le Tausala Fiafia Global, ia le tamaitai lalelei ia Tala. Malo le soifua manuia Tala. Malo le galulue i lenei aso. Susuga ia Peter Peteru, talofa lava Peter, malo le soifua manuia. E faapea foi ona faafeiloai atu i le susuga ia Paul Asiu, talofa Paul, malo le soifua. O Peta Winterstein, talofa lava, malo le soifua manuia Peta, faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, o faafeiloai foi i le faatasi mai o le susuga ia Pio Tuimavave, malo le soifua manuia Pio. Iese Tupua, talofa lava, e faapea foi ia Fuapauna Pualoa, talofa, talofa lava. Faatasi mai foi nisi o tausala o lenei auaunaga ma lenei malae, le tamaitai ia Fia Tauvao, malo le soifua manuia Fia. Faafetai i le Atua o lena e maualuga pea le aoina o le masina i le soifua. Malo faafetai. Ia, o e ua mafai ona maimoaina mai ma o matou tilotilo atu i le lalelei o outou foliga, e ui lava ina laiti nai outou tamai ata na matou, ae ese lo outou aulelei ma lo outou lalelei. Ia, e toe faafeiloai ma faatalofa atu ai i lenei itula. Faatasi foi ma i latou o lo o i luga o le YouTube, ia, ma nisi foi o lo o faaaogaina apps eseese o lo o maua mai ai lenei auaunaga. Usi mai le faafofoga o le pese o le a taina atu i lenei taimi ua tea le 6 i minute e 6 mo outou, ia e faalautele ai sa ma faafeiloai atu ma se faatalofa. Usi mai le faafofoga. Te nofo ma le pologa o lo'u loto e au mafaufau ia te oe. Te alofa e te alofa e pule lava oe. Pe te tafao, pe te moe, e pule lava oe. Lau pele ia, e le mafai o na galo e. Ua leai ma se isi e faluaina oe. Ua tasi lava oe, lou faamoemoe. E alu aso, ae sau aso, ae sau oe. Lau pele ia, e le mafai o na galo oe. O tulai mai le tatou taimi 11 minute te ai nei le itula e 6, faafiafiaga ma le siufofoga matagofie o le penina o Tiafau. Susuga ia Savea Alapati ma le faletua ia Malia. Ia e logo malie lava siufofoga o tama matutua ma teine matutua o le musika. Ae ua faaopoopoina foi le faatasi mai o nisi foi o le atunuu, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, Naito Sala Schuster, talofa lava, malo le soifua manuia. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Sakalameta Toia, Taia Faleolo, Loimata Mokoma, faapea foi tamaitai o le malae, Ohana lava, Lave Matautia, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia ma le lagi e mama, a o lo outou faatasi mai, momoli atu ai le agaga faafetai. Faafeiloai foi ia Isabella Mulipola o lo o mafuta mai. Faafetai tele lava i a outou saunoaga faafeiloai, o lo o sau ai le talofa, malo, manuia, faafetai tele lava. Tele o matou manuia talu le tatou mafutaga. Aua e i ai lou manatu, tailo i sou finagalo, a o manuia mea ia, o la outou faatalofa, o la outou faamalo, ia, aemaise foi la o le faamanuia. Ioe. Ia, o le faafetai i le Atua ona o lea finagalo alofa ua outou faagaeetia ai, lea ua to mai, ia ua tatou mafuta i le agaga fiafia i lenei vaitaimi o le aso. Salevao Peleti Alainuuese, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai i le faatasi mai. A Faleono, ia, tatou mafuta ma le afioga ia Leilua Sene Tanielu. Ia, o le tatou sui lena o lo o i Samoa, fofogaina mai o tala fou, mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu. Ua maea foi nisi mea ona tutupu, ia, e momoli mai lava e lo tatou sui o lo o i Samoa, auā la outou fita faafogafoga. Ia, tainane foi o le naumati o outou finagalo e fia faafofoga, fia faalogo, ia, i mea o lo o tutupu mai pea i lo tatou atunuu, aemaise lava i lenei vaitau. O lea ua faatasi mai le tamaitai ia Lesina Tomasi e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, all the way from Queensland, Australia. Talofa lava Lesina, malo le soifua manuia. O le a se breakfast o le taeao, masalo o gae e le i maea le taeao i itula amata o le aso i lo outou itulagi ia Lesina. Ia, ae faafetai, faafetai i le faatasi mai. Faatalofa foi i le susuga ia Willie Pula. Talofa lava Willie, malo le soifua manuia. Taia Faleolo. Ia, faafetai, faafetai tele lava. O le afa la o le 6, ia, e pei ona ou fofogaina atu, faatasi mai ai le tamaitai ia Leilua, le afioga ia Leilua Ame Tanielu, ia, ma o le a outou faafofoga ai i nisi foi o lipoti o mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu. Le tamaitai ia Alofa Kolone o Fagalilo, malo le soifua manuia Alofa, talofa lava. Ia, masalo ai o tele ni manuia i ina Alofa, ia, e faafetai tele lava i le faatasi mai. Faafetai foi i saunoaga faafeiloai mai i lenei auaunaga vaivai. O le tatou Malo masani i Aso Gafua taitasi, le Afioga i le Tama Sa Tuala, le Afioga ia Vui Seinafo lava Masinamua, ia, o le itula e 7, taimi faa-Pasefika i lenei itulagi Kalifonia i Saute, aemaise o lenei aai o Long Beach o lo o matou galulue ai, o le ta lena o le 3 i Samoa, ia, o le a liliu atu ai mo le tatou Malo i pei ona masani ai i Aso Gafua taitasi, ia, se i o tatou faalogo. O i latou ia e tatau ona ave i ai le tatou talitonu, aua o i latou ia o lo o lotolotoi tonu ai i totonu o mea ia e tutupu mai. Le gata o le tamaitai ia le Afioga ia Leilua, ia, le Afioga foi ia Vui, ia se i o tatou mataituina pea, faafofoga ma le manino, ia, ma se i ave foi i ai ni fesili, po o a ni mea o tutupu, a o a ni foliga o mea ia o lo o tutupu, ia, pe ono vave toa i se filemu, ia, po o le a alu atu foi lenei masina, sau le la masina, ia, o seisei pogaivi lava pei o taaloga a tamaiti. Ia, ae o taimi na e pei ona fofogaina atu mo lo outou nofo silafia, ia, i taimi o a tatou talafou mai Samoa, ia, ma le tatou Malo lena i Aso Gafua taitasi o le Afioga ia Vui Seinefolavo Masinamua. Ua faatasi mai le tamaitai ia Fou Lelei Siuao Vi mai o se talofa lava Fou, malo le soifua. Ua mai le aiga i lenei taimi ma le vevela o lenei aso. Ia, faatalofa atu i lou faatasi mai. MK and Nasalio, talofa lava, malo le soifua manuia uso. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Se isi musika na e tou te faatali mai i ai, ia ae a, usi mai la le faafofoga. Oso ai le laua o fiafia, manatua le oti o te talia. mai, afai ua ou le lagona taua tuai ua ou le alofa. O siufofoga matagofie lena o le susuga ia Alofa ma lana aufaipese logologoa, Five Stars, e pei ona i ai foi i lena vaitau, 1980, ioe, ia, faafiafia atu pea mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Faafeiloai atu ia Saimua Tuimavave, talofa lava, mafuta mai Melepone, Ausetalia. Ia, Helena Ulugaono. Ia, ioe, sao lelei lava a Helen. Ia pe ana faapea la e liu tupe mai la tama na a ui ka fio lai. Ia, a, ia ae, ioe, e, e lililo ala o Fiti i faamanuiaga na a, ioe. A, manatu loa la e pei ona tau avatu sina tamai joke laitiiti lena a, ia leaga e, o auala ia na tapena e le Atua e tatou te feiloai ai, e momoli ai le agaga faafetai o le tasi i le tasi ina ua feiloai o manuia. A, o lo o lotolotoi i ina le alofa ma le faafetai i le Atua ona o lana pule faasoifua i le soifua ma le ola o tagata ua feiloai. Ae moni lelei, faafetai Helen. Faafeiloai atu foi i le faatasi mai o Matalau na o ia, o lo o faatalofa mai. O lo o mafuta mai Brisbane, Ausetalia. Ia, faafetai tele lava i le fesagai lelei ma le TV. Ia, malo, malo Matalau. O lo o faapea mai Naito Schuster, ua faatoa tea laitiiti le tasi, 25 minute tea ai le tasi i Niu Sila. Ia, o lea ua toe 7 minute ona afa lea o le itula e 6. Ia, ona outou faafofoga mai foi lea i le afioga ia Leilua Ame Tanielu, ia fofogaina mai o tala o lo o tutupu i mei i Samoa. Faafeiloai atu ia Suli Vaitimu Seufale, i le faapea foi Tamaitai ia Luisa Mafoe Nuuamoa, talofa lava. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, faafetai le faatasi mai. E ese le malie o mea ia e tutupu mai i le tatou atunuu. Atonu e leai lava se Samoa i vaega eseese o le lalolagi e le o look forward po o le a se news e update mai ai tatou i lea taimi ma lea taimi i mea o lo o tutupu i Samoa. E tusa lava foi pe sau e oso ane ai le faalii ma le le fia tago e fai se feau. Ae pei o mafaufauga na ua i ai le lautelega o Samoa, e le gata o Samoa, e a ona opiai ma afifio o le tatou atunuu, a o le taape foi o le atunuu i ma o le lalolagi nei. E pei o tulaga na ua tatali uma i ai lea aso ma le aso. O le mea malie la, ua ou ata ina ua faapea mai le saunoaga a le Afioga i le Faatonu, e manaia foi nai mea ia e tutupu pea. Ia, aua e pei ua avea ma mea e faatalitali i ai le toatele o tagata. Fia maua mai se tala po o le a le mea ua oo i ai lea. Ia le gapa la le silafia ma le iloa o tatou i fafo mai o Samoa, ia, i le mea lea na tupu i le Aso Gafua. Aso Gafua i Samoa ma Niu Sila ma Ausetalia, ia, ae tau le lelei ai se nofo a le isi tagata o matou i inei i le lotu, o la e fai lava mea o le lotu a o lea e, ia. faapena ona omi, omi le Facebook i totonu o le falesa i le aso ananafi. E pei o tulaga na e pei ua ua avea ma tumutumuga o manatu o le lautelega o le atunuu. E tusa lava foi pe sau e faalii ai, o le mea lava o lo o nanau ma momo'i ai le loto ia ia manino i mea o lo o tutupu ma sau se tala mai Samoa i mea o lo o tutupu. Ia, ona pau lava o le soifuaga e faapena. Ae a uma nei foi, ia pei ua tele lava se mea ua misia. Ona le iloa loa lea e le tagata na malama mai loa le taeao na ona tifa atu lava i i, tifa mai i i, saofai Facebook loa. E pei la ua tauvalelea ai la i latou sa faapena ona usu i le Facebook po o le YouTube e saili ni mea o lo o tutupu i Samoa. Ia pe a vave ona uma. Ia, ae tatou talia ia po o a nisi mea o lo o tutupu e tatou te faalogologo i ai. Lea toe 2 minute ma ni nai sekone, ia ona tatou maua lea o nisi tala e sosoo mai ai. Ae tātā atu le pese lea, ia e tou te faafofoga mai ai ma faatalitali ai le taimi e feiloai mai ai le Afioga ia Leilua mo a tatou tala fou. Faafiafiaga au fepese sui fifiloi molimoli atu pea aua lo outou fita faafogafoga mai Samoa i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou 30 minute e te ai nei le itula e 6 ia o le taimi foi lenei pe ona fofogaina atu ai ia e mafuta mai ai le tamaitai foi le afioga ia Leilua e pei o loo galueaiina mai ai a tatou tala mai lo tatou atunuu. Ia e faafeiloai atu i lau afioga Leilua, malo le soifua manuia, malo le folau i faiva foi o lenei aso, talofa lava. Ia, fiafia e toe faatalofa atu i lau susuga Suefuaina Setu, malo lava le soifua. Ia. Ua mai. Tatou taufai faamalo lava o lo o agalelei le Atua. maua lo matou ola i lenei vaega o le aso. Ia, ioe, faafetai, faafetai i le Atua o lena foi e manuia le soifua i lau Afioga, ia tainane foi o le tautuaina o lo tatou atunuu i ou faiva e pei ona e tautua ma galue ai. O le a se tau i le tatou atunuu i lenei taimi, Ame, i la outou, i le tatou atunuu ma le itulagi o lo o outou i ai? Manaia ia o le susulu o le la ananafi. Susulu malosi ia o le la ananafi, faatusa i le aso analeila i le taeao na matuai pupula malosi mai lava le la, ia lea ua toe pei e foliga foi lea e pupula ae samasama. Ia ae o le vevela ia oso mai lea ma le tuaoloa, ia ua alu ai ma le pepesi foi lea o le fulu faafuasei, ia po o le isutafe foi se i tulou, ia ua tumu ai ma le falemai tamaiti foi ia ua o le vevela ma le o le vevela, ia o le tale, o le faamai taatele lava lena lea ua tumutumu ai ia ma'i e avatu i le falemai, aemaise lava o tamaiti laiti. Ia, ae o le taua ia o taimi le taimi lenei o le tuaoloa i inei e tele ai tagata mamai. Ia, peitai, e le o matutu lava vailepa foi ia i le taulaga, aemaise lava i tai i le fale faamasino, aemaise lava le fale faamasino i luma ma tua, aua o i ina ia pe timuga, ia ae a tetele timuga i le aso i luma atu, e matua lepa lava le vai e atoa le vaiaso e le matu. Aua e o faatasi ma le sua o le tai, aemaise ae sua tutui mai le tai, ia ona faapena loa lea. Ua alu ai lava e te asa e te alu agai i sitepu o le fale faamasino e te alu ai i luga i le mea la e i ai nei. O foliga na o lenei aso a o le filemu, o lo o tumau le filemu pei ona i ai mai ananafi, filemu le aso atoa. E ui i lea sa luga lalo, lutaluta le tau i nei i aga faapolokiki, ia ae na uma lava le po anapo i le taimi o le o le faatautoga o le Palemene fou, ia e le i i ai lava ni vevesi po o faapea e tau vaovao leoleo i nisi, filemu ia matagofie. Ia, saunoa ia, o le a se tatala o tomua, tomua mai au tapenaga i lenei vaega o le aso Leilua, ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ou te matua ou te fia talanoa muamua lava i le aua o lena ua outou silafia atu foi ananafi ia tala ia o le faatautoga lea na fai ananafi i luma ane o le Maota o le Malo po o le Maota Fono foi i Mulinuu. O le faatautoga lea na fai ananafi na amata e ta ane le 7 i le taeao. Ia ua leva ona gasolo le au faasalalau ae le gata foi i lena o valaaulia ma le aufaigaluega foi a leoleo. Ia, o le faamoemoe o le ta o le 9 e fai ai le faatautoga, ae peitai, ia e uma ane, e tea ae lava le 4 e le i fai lava se faatautoga talu ai ta ane le 9, o la e loka faitotoa o le falefono, ia ae o lo o puipui malu e leoleo, le mafai ona o nisi i le lotoa, le mafai ona pai atu se isi i sima o le auvae o le o lo o tu ai i luga le falefono, ia ona o atu lava lea o tagata ma saofai i taavale, ia mea paolo i i pakaga. Ia, na faifai lava na iu lava ina mafai ona oo atu i lalo o le faleie tagata, faamalosi lava ma o atu lava ma o ai loa i lalo o le faleie, na na tatau faamoemoe mo le faatautoga. Ia, potopoto ma faatalitali ai lava, ua o atu le Faamasino ma ia Faamasino Sili ma le Vasega o Faamasino mai i i le Fale Faamasinoga e o atu i ai i o i le Falefono. Na o atu lava laei lava o foliga e o e fai le faatautoga, ae peitai, ia, o le Faamasino Sili lava ia, Sa Tiu Simativa Prese, na alu i le faitotoa e tago atu e loka, lulu loka, ia toe taliu uma mai lava lea o latou mai o toe foi uma mai le solo lena na o atu mai le Fale Faamasino e toe o mai i i. Ia, ae sa fafa'i ai lava ia le mamalu o le atunuu sa faamalumalu i lalo o le faleie lea mai le la. Ia alu a'i alu a'i, alu atu loa laia lea o le o le Failautusi o le Fono. Alu atu le Failautusi o le Fono, ua i ai uma lava e oo i faifeau. O le auvalaaulia lenei ua i lalo o le faleie. Alu atu le Failautusi o le Fono, ia ma fai atu e ua faigata o ia o lo o saisaitia, o lo o i ai ona saisaitiaga. Ia, o lona uiga o lena mea, e le mafai lava ona tatala le falefono. Ia ona saunoa foi lea i ai o le Afioga ia Fiame, ia, taatia ia faapea, ae se i o matou nofonofo ai pea i lalo o le faleie, se i fai se matou tala. Ia, na taumafai la le alii failautusi po o le clerk lea a le fono e avatu se tupe ia i o i faifeau lea na saofai mai o, ia peitai na toe faafoi, toe faafoi ai le tupe o Fiame lava, le afioga ia Fiame na fai atu leai faafetai, le tupe lea ia toe faafoi atu lava le tupe lea. Ia na toe ave lava lea i ai ma alu loa laia lea o le o le clerk o le fono ia ua alu, ia ae saofafa ai lava tagata ma fai fai loa le lotu ma fai tala, ia ma saunoa loa Fiame e e faataape, a, faataape o lea ua vaai atu ua leai se mea e tupu, ae e nonofo ai pea ia sui tofia po o faipule ia e 26. Faapena lea ona fai, ae o le atunuu e le fia o, e le i fia o i le fale. Na nonofo ai i lalo o le faleie, faatalitali aua foi lea ua faapea le saunoaga a Fiame, ia ae se i o tatou talia po o le a se isi mea e fai. Ia lena, ia, e laiti tagata na o, ae na tele ai lava i lalo o le faleie. Ia o le mea e fai, o le ave i ai o se taumafataga. Na aumai lea o le taumafataga mai uta i le api a le, a le FAST, aumai i ai ia tofu uma o tagata uma kivikia pe 300 i le 400 ipu na aumai, tofutofusia uma ai le atunuu sa i ai i le malae i Tiafau ananafi, o fai le faiga-ai i le ta o le 12, alu ae i le ta o le 1, o faatalitali lava tagata ua le fia o lava nisi. Ia, alu ae loa lea i le vaita o le o le 3, ae maua mai loa le tala, fai mai, ia, o lea o le a fai le faatautoga i le ta o le afa o le 4. Ia, o ai se a le fia faasalalau le tala manaia? Na ona salalau atu lava o le tala lena, e te vaai oe i ai ua pei o le timu le sau a tagata i Mulinuu. Ua toe o atu, ke le i leva ta le 4 o ta vaai i le solo a taavale ua toe solo atu taavale i Mulinuu o tagata ua o atu savali atu. E oo ae i le taimi na fai ai le faatautoga i le tea o le afa o le 4 po o le ta o le 5, a ua sipa le la. Ua sipa mai la le la, ua suluia mai ai lalo o faleie nei a. Faleie ia ua sau le la susulu mai agai totonu o le faleie. Ou te manatua leaga lea na ou tu ae suluia mai mata tulou i ave o le la. Ua amata ona alualu ifo i lalo, a o luga lea o le sima foi lena o le faavae o le falefono, lea e tutu ai faleie ia, lea la fai ai le sauniga lea. Ia, ona fai loa lea ua faataunuu le sauniga, ua omai ua pei lava la e fai i totonu o le Maota Fono. Mai ia, ua omai nei ia ia loia, le susuga Taulapapa Brenda Heather Latu, ia ma lona alii, Mister Latu, o le Latu Law Firm, o i latou uma ia lea o lo o tutu mo le Vaega Faaupufai a le FAST, omai foi ia tamaitai loia o le Lui Mauga, po o le Mauga Lui Law Firm, o Mauga Precious Chang ma Muriel Lui, lea o i latou uma ia na i ai, na omai mai o ma pepa ua faapepa uma mai lava mea ua pei lava lea o le a fai le faatautoga i totonu. Ia ona omai loa lea faitau e le tamaitai o e le Afioga ia Taulapapa ia tulaga faaletulafono o Tulafono po o Acts lea e agavaa ai le faiga o le faatautoga lenei ua fai. Ia ma fai loa le faatautoga. Pei lava la e fai i totonu o le Maota Fono, na muamua lava ona faatauto ia le Fofoga Fetalai o le Maota, o le Susuga po o le Fetalaiga a Lio Papalii Taeumasepau. Maea loa lea ona faatauto le Fofoga Fetalai, ia ona faatauto loa lea o sui o le Palemene. Uma loa ona faatauto ia sui o le Palemene, ia ona faatoa faatauto loa lea o le Palemia. Ma faasolosolo atu loa le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa. Maea loa lena, ia ona tolaulau loa lea o Minisita. Ia, o nisi la nei o tofiga nei o le Minisita, lea na saunoa ma faalaulau tatou Minisita fou lea ua i ai e le Susuga a Fiame Naomi Mataafa, ae usi mai le faafofoga. Fiame Naomi Mataafa, Palemia. Minisita o Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, le Va i Fafo, Ofisa o le Loia Sili, Komesina o Sulufaiga, Komiti o Tagata Faigaluega a le Malo, Komiti o Matafaioi, Fono Faatonu, Faailoga Taualoa, Komiti Faapitoa o Totogi, Komiti Atinae a le Kapeneta, Komiti Faalavelave Faafuasei Matuia. 2. Tuala Tevaga Iosefa Olivasio, Sui Palemia. Minisita o Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, Ofisa o le Pule ma Mafatusi Sili, Ofisa o le Tausi Mavaega, Komiti o Ava Malosi, Komiti o Tupe Maua. Laauli Teotea Minisita o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. O isi matafaioi o le Faalapotopotoga o Suesuega Faasaienisi faapea le Faalapotopotoga o Esetete Tausi Samoa. Olo Titi Aua Minisita Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese, Pulega o Felauaiga a le Malo, Pulega o Suavai, Faalapotopotoga o Malosiaga Tau Eletise, Pulega o Uafu ma Taulaga, Pulega o Malae Vaalele, Faalapotopotoga o Vaa o Samoa, Kamupani Vaa o Samoa ma le PFL, Vaalele Sivili. Leatinuu Minisita o Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, Minisita o Matagaluega o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, e aofia ai Faalapotopotoga o Eleele a le Malo, Faalapotopotoga o Mea Tau Fale, Faalapotopotoga o Taui o Faalavelave Faafuasei, Pulega o Fale ma Malae Taalo, Kamupani Vaalele o Samoa Airways. O isi matafaioi, feutagaiga, faafetauaiga, WTO, ACC, EU, PECA ma le PICTA. Pisinisi laiti, puipuiga o tagata faatau, Komiti o Fale o le Malo, Komiti o Pesisiga, Pulega e Faafoeina Casino ma Taaloga Faletupe Eseese. Palasi, ua Minisita o Matagaluega o le Soifua Maloloina, Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao o Samoa, Iunivesite Faafomai o le Oceania. Susulu, Minisita o Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo ma le Puma. Paualo Harry Minisita o Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, Pulega o Tineimu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei, Vaega o Taavale Asi, Ofisa o le Komesina o Faiga Palota. Molipola Anarosa Minisita o Matagaluega o Tupe mo le Lumanai Manuia o Tagata Samoa, Faletupe Tutotonu o Samoa, Faletupe o le Atinae a Samoa, Faalapotopotoga o Inisua a Samoa, Pulega o Teugatupe Faava-o-Malo, Faaputugatupe Teu Faafaigaluega o Mavaega Tausi a Samoa, Komiti o Tauofoga, Teugatupe mai Fafo, Malosiaga Toe Faafouina. Leupula Ioane, Minisita o Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, e aofia ai le Iunivesite o Samoa, Aoga Amata, Pulega o Faailoga ma Tusi Pasi Taualoa a Samoa, Mataaga ma Faamaumauga o le Robert Louis Stevenson Foundation. Toelupe Poumulinuku Poniseni, Minisita o Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Faatekonolosi, Ofisa o le Pule Faatonu, Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, Palemene o Samoa, Leitio le 218. Leota Laki Ramositelo, Minisita o Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, Minisita Lagolago o Tupe. E aofia ai le Ofisa o Numera Faamaumauina, Tui o le Malo, Komiti o le Faleula. Mataua Teohala, Minisita o Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Tulaga Tau Faamasinoga. E aofia ai ma le Komiti o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa ma le Iloiloina o Aso Fana. Ia, o le tulaga lena na i ai ia le tolaulauina o a tatou Minisita. Malo. Ioe. Ia ona uma loa lea ona tolaulau Minisita, manatua lea na amata mai i le faatautoga, faalatalata, amata mai laia lea na fai foi le lotu, na umi foi se taimi na fai ai ia talosaga amata. E oo ifo i le taimi lea, ua pogisa. Ua pogisa, ona ki lea o moli o telefoni. A, na amata loa ona pogipogi, aumai, omai ia tama e toalua ma la telefoni e tau faamalamalama ai le faitauga o mea. Ia, ae te i ua, ua tu atu loa le, le, le alo o Laauli ma le moli e tau lapoa ane pe 12 inisi faatafafa le lapoa, mafiafia pe 2 inisi mafiafia. E kasi la le itu e, e sau ai le sulu. Ona faafaasaga lea o le sulu lena agai i luga i le ogatotonu o le faleie lenei e i ai le silia i le 500 tagata. Ia ae vaai la oe i le vavega na fai e le tamai moli lava lena e tasi, ona bounce back ifo lea i lalo, malama atoa ai pei lava o le sulu foi lea o le aualatele, pei lava o moli tetele lea e fai ai le, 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 le faatautoga lenei anapo i le afiafi. Tusa ua Ia o le reflect mai moli la. lena, o le moli lena, na faaauau ai le faiga o le faatautoga. Suluia uma ai lava le faleie. Ese le ma, ese le, ia, ma le filemu lava, ma ua lagona le filemu foi i le siosiomaga atoa o le faatautoga lenei i le afiafi po anapo. So, e, e uma ifo, ua tea le, le 6 i le 7, savali i le 7, ia ma faapena loa ona, ona toe fai le lotu ma faataape valaaulia foi e e agai atu i uta i o i le Maota Samoa e mo tagofitaga ia, ae ou te talitonu ua leva le afiafi, a ua fai si leva ifo le afiafi ua alu le aso, te matea o le toatele lava na o loa i aiga, pei foi o matou ia. O foliga la na o ananafi ia, ia ona momoe foi lea, pei ua foi lea ua aveese atu nisi avega mamafa i faamatalaga a tagata ua manaia ua maua loa le Malo. Ia ae peitai ane, E le o uma lava. O lo o uma lava. Anapo foi, malama ae nei le taeao, ia ua toe i ai foi le isi faaaliga mai le, mai le Loia Sili e faasolitulafono ia le Palemene lea na faatauto anapo. Ae peitai, e le o le tulaga lena na i ai, ona o lea mau, tatou te manatua ma silafia uma e outou, Ia, o le Tulafono lava lea ua faamuamua, ma e maualuga lava le Tulafono nai lo se isi tagata. Ae oo nei i le taeao, o nei le taeao, lea na valaau ai mataupu faasolitulafono. Manatua ua leva ona tapuni ia le taimi e faaulu ai ia moliaga foi lea faasaga i le faaiuga o le faiga palota, faasaga i faatosina, bribery, treating, o tapuni. Ae i ai la tagi ia na toe faaulu mulimuli nei pe a ma le 2 vaiaso a silia ma le vaiaso talu ai a le HRPP, po o le tagata foi e lagolago i le HRPP o lona igoa o Eli Kapo, Elia Kapo Peni. O le igoa lena, Eli Kapo Peni. Lea na faaauala atu ai ia tagi ia, tagi ia ma moliaga e faasaga i le Afioga Fiame Naomi Mataafa, o le Susuga a Laaulialemalietoa, o le Susuga a Leatinuu Wayne Sooialo, o le Susuga foi a Toesulusulu Cedric Schuster. Ia, e i ai ma le isi lea na i ai, ae ou te le i maua lelei le igoa e sui, like Fio Rico Purcell. O mataupu la na, lea na valaau ai nei i le taeao i le Faamasinoga Faaitumalo. Tusa la, o lea e le i valaau o petitions foi ia o le palota, a o mataupu ia na faila ese lava latou ia like private prosecution lea ua fai ai. Lea la ua valaau ai vave i le taimi lenei analeila, ma ua uma foi la ona faatulaga ia o latou taimi. Ia, o lo o teena uma e i latou nei a le FAST ia tuuaiga po o moliaga o lo o faia faasaga i ai. Ia, o le faamasinoga la o le Afioga a Fiame, o le aso 6 o Setema lea ua tuu i ai, ae o le Susuga a Laauli lea ua tuu i le aso 8 ma le aso 9 o Setema. O Leatinuu Sooialo, le aso 27, 28, 29 o Setema ua tuu i ai, a o le Susuga a Toesulusulu Cedric Schuster, o le aso 4 o Oketopa. Ia, o le isi lea suafa lea o lo o taumate atu, o le aso 13, 14, 15 Oketopa e fai ai ia faamasinoga na, a o lea e le i valaauina ia petitions sa ia o faiga palota lea na fai mai e 28 tagi, 14 mai le isi itu ma le isi itu, toe fai counter sues, ia, e le i valaauina mai la ia mataupu na, ae o foliga na lea ua oo mai i ai le tatou faiga palota, ia, ma le tatou Malo fou lea na faatauto anapo. Ona ou fesili lea ia Laauli nei, i tai i le fale faamasino, e a la, kou te afifio afea i outou ofisa? Fai mai, ia, o lea la ua taatia atu nei i le Fofoga Fetalai o le Maota, o lana galuega lena. Ae o se taimi o le aso, ia o le a se i o matou o atu ai e vaai, ia ma se i taumafai e i ai mea e muamua ona soalaupule, ia ona tatou oo atu ai lea i le tulaga lena. Ia tatou talimau ia ma faatalitali ma tapuai, tatalo e filemu lava, ona o lea agia i faatalanoaga a le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e le o i ai lava se foliga lata mai o latou lea o le a o ese ae o atu le faigamalo fou. Pei o se tala lata mai lena i lau susuga, ia a o le faafofoga foi a Samoa ma lo tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao ai i na itu e fia o le lalolagi. Malo, malo le tapena, malo le sausaunoa foi i lau Afioga i le Leilua e tusa ai foi o tapenaga. E le itiiti le agaga faafetai ona o le maeaea foi o le faatinoina o lau tautua ma lau auaunaga aua lo tatou atunuu, ia, galala i le fia faafofoga ma le faalogologo, ia, i mea o lo o tutupu mai i lo tatou atunuu. Lenei aso ma le tautua foi i lau Afioga Leilua, ia, ua lagona ai le faagaeetia i le fiafia, ia ua loa foi lau tautua i le atunuu i lea foi Matagaluega. O le lipotiina mai o tatou tala i lenei aso, ia e momoli atu ai le agaga faafetai, e le faigofie o le aoaoina o tala, ia o le tuufaatasia ma le fofogaina mai, ia o le atoaga lea o lou soifua tautua i le atunuu. E tele le fia talatalanoa, fia tuuina atu foi ni nai fesili laiti pe a lelei ona tapena ia fuafuaga mo le lumanai, ia i le lua va ma fetuutuunai ma le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga. Ia ae o lea ua matau atu, ia toe 7 minute ona ta lea o le 7 i lo matou itulagi nei, ia o le taimi lena matou te feiloai ai ma le Afioga ia Vui Seigafolava Masinamua, ia mo a matou talatalanoaga e pei ona masani ai i Aso Gafua taitasi ia i matou, a o Aso Lua na i ina i Samoa i lo outou itulagi Leilua. Ia ae ia o le tulaga la lena, ia e i ai ni nai fesili, ia na pei o lou nanau le loto e faalautele mai ai ia lou fitaituga foi i lenei aso i tala ua aumai, ia a ona o le tulaga lena, o lea ua toe 6 minute ona ta lea o le 7, ia ae momoli tele atu Leilua e avea ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa, o le faatonu foi o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou, e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava, ia ona o lau tautua, ia ae tainane foi o le ofoina mai o lou taimi e te lagolago mai ai i lenei tautua mamao ma le tausailiili atu o se avanoa e maua mai ai ni tala mai lo tatou atunuu. Ia, lea ua matala ia Sega lou finagalo, tatou te galulue faatasi ai i lenei auaunaga. Momoli atu ai le agaga faafetai. Alofagia e le Atua lou soifua tautua Leilua, e tusa ai foi o le ofoina atu o lou soifua aua le faalauteleina o tala o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, ia ma logo puialiiina i lo tatou atunuu i vaega eseese o le lalolagi e au i ai lau tautua. Manuia faiva o lenei aso, ia ae tainane foi o lenei vaiaso o le a faagasolo i ona feau ma galuega, ia ma le tatou tatalo faifaipea ina ia toamalie ma tau i manuia ia le gasegase foi o upu o faigamalo a le tatou atunuu e pei ona i ai i lenei vaitau. Ia ma lo tatou matou tapuai mamao atu, ia ua lagona lava uma foi e Samoa i inei, ia o i matou i inei e atoa i ai Samoa, o Upolu, o Savaii, o Manono, o Apolima, o Tutuila, o Manua, ia o i inei tonu lava lea e taunuu ai le upu foi lea, ua atoa Samoa. Ia, e oo lava i nai tagata mai le motu i Sasae, ia ua fiafia faatasi uma ina ua sau le tala ua faatauto le Afioga ia Fiame e avea ma o tatou Palemia. Ia, ae mo lenei lava aso i le tatou mafutaga le lua, momoli atu ai le agaga faafetai, ma ia manuia tele ou faiva i lenei aso, alofa tele atu, soifua ma ia manuia. Ia, faafetai soifua ia, soifuaina, Setu, ia faapea le faafofogaaga a Samoa, ia, mai Samoa nei, Tatou toe feiloai foi a taeao. Faafetai. Soifua ia. Soifua. Ia, atonu o lena ua outou faafofoga Samoa, ia o le tulaga lena e pei ua tapena i ai e aoao ona outou faafofoga mai i le siufofoga o le tamaitai o lo o galueaiina ia tatou tala mai lo tatou atunuu, le Afioga ia Leilua, ia, o le a live mai lava lana tautua i lea aso ma lea aso e pei ona outou faafofoga mai ai i lenei aso. Mo le susuga ia Esekia e pei ona fesiligia le suafa foi o le tatou sui foi o lenei auaunaga o lo o i Samoa, ia, o lona suafa atoa lena o le Afioga ia Leilua Ame Tanielu. Ia, ou te le o mailoa po o lona suafa atoa lena o lo o lana o lo o alu ai lana Facebook pe ese le se isi ona suafa. Afai e manatua e nisi o le tatou atunuu, ia, ona ua suafa matai le tamaitai, ia, ae pei o le Afioga ia Leilua sa ua leva tele ona auauna i le tatou atunuu i lenei foi tautua o se tamaitai foi faasalalau i luga o alaleo, ia aemaise foi o le o le faatinoina o le lipotiina o tala i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i le tele o auaunaga pei o TV sa silafia la ma lauiloa i le tatou atunuu i lona suafa o Ame Sene i ona po ua mavae. Ia, lenei la ua suafa matai le tamaitai, ia ma o lona suafa lena lea ua i ai, Leilua Ame Tanielu. Ia, tatou tala lena mai le tatou atunuu i lenei aso, ia a o lea ua toe 2 minute ona ta loa le 7, taimi ma le tatou malo masani i aso Gafua taitasi. Ia, usi mai le faafofoga, ia, o se pese lenei mo outou. Talofa i si ou atunuu i nei maukala ua sau i le ea. Pei taua o se atunuu ua faatafea. Ma o le pakeia ai ma loto maofefefe i le faiga o lenei palota. Ua sola manatu ma mafaufauga i le ui sole o le faitauga, a o lea ua faaiu mai i le faamasinoga. Maea le faitauga muamua ua tutusa vaega e lua, faatali i le tutoatasi lana filifiliga. O au la lea ua ou le ofo i le vave o lenei nofoa faaopoopo. Ua toe tutusa i le tailuaga lea ua amata ona toso, o maage foi nei palota ua tu i le omo. Se fai fuafua, fai ma se alofa, aua e te naunau i oa o le tino, ae inusia ai lou ola. Talofa i le atunuu ua feoai solo le vevela o le la, i le faatumua nei pepa palota. Maua mai ai ma le au oso pa ua molu o le fili i le agaga. Faaosooso nai matua aemaise nai ao sinasina. E momoe le itu sese lako fasi pepa. O le lalolagi atoa ua vaai mai ia Samoa, po o fea asaga ave ai nei mau nofoa. Ua na o au lava ma sou vaivaiga e le o se nofoa a le tou aiga. A o a ea se gā faiga faavalu a po ai faiga lima, a o lea tapuai Samoa mo se suiga. Se fai fuafua, fai ma se alofa, aua e te naunau i oa o le tino, ae inusia ai lou ola. Se fai fuafua, fai ma se alofa, aua e te naunau i oa o le tino, ae inusia ai lou ola. With GoTo Tatou Connect, taimi you can ua ta tonu nei le itula e 7, ia o lo o taumafai pea e fesootai atu i le tatou Malo e pei ona masani ai aso Gafua taitasi, ia, i lenei itulagi o taimi o Amerika i le aso Gafua, ia, a o le aso Lua lea i lo tatou atunuu. Ae e pei ona outou faafofoga mai, ia, e faamalulu atu foi i nisi o le au faafogafoga, ia, pe afai o outou maua mai o lo o alu atu ai ma ni tala o le aso ananafi, ia, e lelei foi lava le toe tau talatalanoa atili pea i ai, ia, a o lena foi na manino, ia, o lo o alu atu ai ma nai mea o lo o tutupu foi i lenei aso. E ui ina e le umi naua ia le taumafai mai foi o le afioga ia Leilua, ia, ona o le taimi e pei ua utiuti le taimi, ia, ae o le a taumafai i ai ina ia faaumiumi i le lumanai, aso a taeao, ia, ma le tulaga la lena, ia, e pei o le a liliu faapena le faiga o tatou tala, ia, e lelei lava lo outou faafofoga o live atu, ia, o nisi a, e i ai nai vaega na fia fesilisili ai ia Ame, le afioga ia Leilua. Ia, peitai ane ona o le utiuti o le taimi. Ia, ae atonu o le a maua mai se taimi ma le afioga ia Vui. Ia, ae o lea ua maua tonu mai le tatou Malo foi e pei ona masani ai, ia, le afioga ia Vui Seinafalava Masinamua, ia, e pei ona masani ai aso Gafua taitasi i Amerika nei, ia, a o le itula, a o le aso Lua lena i Samoa. Ia, lea la ua outou silasila ma maimoa mai, ia, lea ua tatou mafuta ma le tatou Malo. Ia, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo Vui, malo le soifua manuia, pale foi i feau ma galuega sa fita i lenei aso, ia, malo le tauatai. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo Vui. Ia, avea foi lenei avanoa ou te faafeiloai ma faatalofa atu ai i lau tofa Suefuaina. Ia, o le taitai foi o le polokalama a la outou ualesi faasalalau, faatalofa atu foi i le susuga ia Tuilaepa, ia, o le faatonu o le ualesi faasalalau, aemaise o le maave eseese o lo tatou atunuu fita faafogafoga. Ia, i le vaega ma lea vaega o le lalolagi o mafai ona oo atu i ai la outou auaunaga ma le tautua siufofoga o le taeao fou. Ia, ou te alofa faafeiloai atu i le aufaigaluega totofi a le Atua, i so o se fata ma so o se tuavine o lo o faapea ona faanonomanu ai, aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Ia, faatalofa atu foi i le tupulaga a le tatou atunuu o lo o faapea ona alaala ma papaaao i so o se vaega lava mai le tatou atunuu i Samoa nei. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, talofa lava. Malo, malo na le saunoa foi lau afioga, lea lava ua faasopolia lava mulilau e tusa ai o le saunoaga faafeiloai mai lau afioga. O le a se vaaiga o le tau i lenei aso, pei na matau atu i ata foi o le sauniga i le aso ananafi, pei sa toa ni nai vaivai i le malae i Tiafau, pei foliga mai o lo o fai lava ma toulu nai ua i lou. O le a se tala o le tau i lenei aso i le feagai ma outou? Malo faafetai atu i le tulaga i le tau i le aso, ia ua ese foi le tulaga e pei ona i ai. Ia, e moni a au, e moni na foi sa pau aga i le aso ananafi, ia, ae talitonu lava le aumatutua, e aumai a latou auaunaga o faamanuiaga. Ia, e le faapea foi la ona tele se uaga i le aso ananafi. A o le aso, ia, lea ua alafai mai lava lo tatou atunuu i le vaaia o le mata o le la ma lona susulu matagofie. Ia, e faapea foi le agiagi malu i le savili mai lea vaega ma lea vaega o le atunuu nei. Tulaga lelei lena o le tau. Ia, e lelei lava i nisi taimi, ae le lelei foi pe a oo ina ova le vevela. Ia, i le agaga faaaloalo o le Malo. Ia, o le tau masani lava a lo tatou atunuu. Ia, tagai ia i le tatou feiloaiga foi ma tulaga foi e ao ona manino i ai le faafofoga mai a le atunuu, ia, i ni vaega foi e te saunoa i ai, Vui. Atonu ua le o toe po male i le silafia a le atunuu le taape ai i le lalolagi nei i vaega eseese o le lalolagi o lo o afifio ma saili malo ai e ala i o latou afioaga ma nofoaga e pei ona i ai i lenei vaitau, avea ai ma o latou aiga ma nuu. I le tulaga e pei ona i ai tapenaga foi i le aso ananafi, e pei e tusa ai ma le tulaga foi o le faavae i le atoa i ai o le 45 aso talu ona maea le faiga palota, ia pei o lea na alo i ai o le tatou vaega e faataunuu i le aso ananafi. Sa fai lava o le a aʻu mai le isi foi vaega, ia, ae ua manino i le matau ma le faafofoga ma le sila maimoa foi a le atunuu i vaega eseese o le lalolagi tulaga na i ai le. Ia, ae pei e lelei lava le avatu o lenei avanoa i lau Afioga Vui, ia se i aumai se vaega o sau matau i ai ma le tulaga na i ai lou finagalo i le aso ananafi i le feagai ai o le mea na tulai mai i le aso ananafi i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma tulaga uma e pei ona i ai. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai atu Soifuaina i le faafofogaaga a le tatou atunuu, ua lava o maua mai ai le matou vaivai. E ese foi lagona o le aso ananafi ia. Ua faatulai mai le ia e sa le fiafia. E i ai le tulaga e pei ona silafia e le tatou atunuu le le taitai o le HRPP ma le Faaupufai le HRPP o tulaga e pei ona faamasinoga o le mai e malosi ai le Tulafono. E la ona molimauina i le aso ananafi, ia ina ia faafaigata ona usitaia e tagata ia aga o le Tulafono ona ua limataitaiina i latou i le tele o le gasu lea sa faailo e le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma limataitaiina sese uma atu ai tagata. Ia ae faapea foi ia le Ao o le Malo. O se vaega lea e sili ai ona lagona le faanoanoa ona a silasila i ai i le vaega 52 o le Faavae, ia o lo o manino ai le 52 o le Tulafono lenei o le Palemene. O lena o lo o manino ai lava le tulaga e pei ona i ai. Ua uma foi ona ave faapea mataupu i luma o le Faamasinoga e le Tamaitai Loia Sili. Ia e pei ona fai atu e tiga ona avatu e avatu ma ato mai fafo, ia ae taumafai lava. Ia ua talofa foi i se tamaitai Loia Sili latou ia i lona taumafai, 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 o le fesili tele lava ua tulai mai, e foliga mai e ese le tagata la e na te uunaia le Loia Sili ina ia faatino vaega. O la foi la e manino le Loia Sili ia aua e le faapea e ese sana matau i le Tulafono, ese le matau a isi loia, ese foi matau a le puipusi. Ae e ala ona faapena, ua faapogisaina le vaai manino ma le totoa a le tagata i aiaiga o le Tulafono ma malamalama ai. Ona ua tilia atoa lagona e le faimea le tonu. E pei la ona i ai le aso ananafi na aumai loa lea faaiuga ma ua le mafai ona tatalaina ia le Maota o le Palemene i luga o o le solitulafono. Ia, ona logoina loa la lea o le Afioga i le Faamasino Sili, o lea na outou maimoa i ai. Na afio mai lava le Faamasino Sili, o le Failautusi o Faamasinoga, ae faapea foi ia Faamasino o le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, ae faapea foi le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Na afio uma mai ananafi, lea na i ai la le solo umi lea na agai mai mai i le Maota o le Faamasinoga, agai atu i le Palemene, ia, ina ia mautinoa e le Faamasino Sili na ia tago i ai ma vaai i ai e le o tatalaina le Maota Fono e pei ona i ai le poloaiga a le Faamasinoga. Ina ua foi la ia le Afioga i le Faamasino Sili ma alii ma tamaitai o le Faamasinoga, ua foi lava ma le mautinoa o lea ua lokaina ia le Maota Fono ona o ni faufauga le lelei. Pei foi ona ou faia, ua le popole lava le Afioga i le Susuga ia Tuilaepa, ae agai pea ma e le o mate pea ana faasalalauga le sao ma le amiotonu lea o lo o faia. Ae avea ma auala e faaseseina ai le tatou tagata. O le vaega sili lea ona faigata, ia ona o le taumafai atu, a o la foi o lo o agai mai latou, ia ma lo latou foi talitonuga, o lo o sao a latou mea o fai. O le faalavelave la, o le FAST ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le o faapea atu a mea o sao ni a matou mea o fai. Ae o le faamasinoga, o le faamasinoga po o le judiciary, o le atunuu. O i latou ia o lo o faapea mai, e sese ia mea o lo o agai i ai le finagalo o le taitai o le HRPP ma le HRPP. Ia, e pei la ona silafia, e leai lava se isi i luga atu o le Tulafono. E leai se isi i luga atu o le Tulafono. Ia, lea la ua ona tu mai ma ua agai mai ia le aao lautele ma le umi o le Tulafono. E leai lava se isi e mafai ona tu ma tuu atu i ai. O le aso na maea ona lea na faamatalaina nei e le Afioga i le Fofoga Fetalai filifilia faatautoina o le Palemene. Na agai nei i le aso i taimi i le Ofisa o le Fono. Ma latou loa ona faamalamalama loa ia latou. O ananafi, i le taimi lava na faatautoina ai o ia, ua uma ai i ina, na faatautoina ai le faigamalo fou, ua muta ai i ina ia le malosiaga o le caretaker government lea sa i ai. Ia, ia, manaia. Ia, ma o ia foi la na agai loa i le Ofisa o Faamasinoga, o ia o Ofisa o le Palemene, feutagai ma le Afioga i le Failautusi o le Palemene ma le Matagaluega ma ia fai atu loa i ai, ia, o le aso foi, ia ua muta ai ia le tulaga e pei ona fai mai soo ia Tuilaepa. O le aso, o ia, le Fofoga Fetalai lea, le Susuga ia Papalii Feauga Sipaau, ma ia tautino atu loa ia i latou, e amata atu i le aso, e le toe pule mai ia Tuilaepa ia te outou. Po o ai lava, po o le Fofoga Fetalai sa i ai, leai o le aso ua faatino ai lana pule tutoatasi, ma o ia foi o le latou pule. Ia, lea la ua na uma loa lea, ua susu atu loa le Failautusi o le Fono, ia ma tuu aloaia atu loa i le Fofoga Fetalai o le Maota, ia ki o le Palemene o le tatou atunuu. Lea la ua i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Fofoga Fetalai, filifilia faatautoina o le Maota le Susuga ia Papalii Feauga Sipaau, ia ki o le Maota o le Palemene, ia e pei ona tuu aloaiaina atu e le Afioga i le Failautusi o le Palemene, le Susuga ia Fiafia Frank. Ia, o le tali atu lea i le agaga faaaloalo. Malo faafetai Vui. O se tala faafiafia loto foi lea e pei ona e saunoa i ai i le faalogologo atu. Ia, e momoli ai le agaga faafetai i le Atua ona o lea ua uma atu foi lea pito maea sa e pei ona saunoa le tatou Sui Taitai i taimi faapenei o le taumafai pea. Ia, ae momoli atu ai le agaga faafetai i le tusa ai foi o le taumafai foi a le tatou Fofoga Fetalai filifilia e pei ona faatautoina i le aso ananafi. Ia, o le faamalo foi lea mo outou uma lava o lo o fitaituga i lo tatou aiga i lena itulagi. E ese le matou matau atu Vui i taaiga o le aso ananafi. o le a sau silasila i le tapenaga a le malu o le Malo? E faamata e pei e foliga mai na o atu ua latou iloa, ae sau le failautusi o le Palemene le, ia Tiatia, ia, o lea na manino lava i le faalogologo atu ua saisaitia. Se i fai lava sau saunoaga mui i lea tulaga. E faapena foi, o le a sou silafia i, sa faapena foi le vasega o leoleo. Ua saisaitia foi latou e, aua e pei o le matau atu i le isi itu, pei na o atu e vaavaai ma punipuni ia mea ina ne i osofaia e le FAST supporters na i ai i lena taeao. Ia, e moni ma faamaoni le saunoaga e taumafai foi lava ina ia manino ma malamalama i ai i le finagalo o le malu o Malo. Ona e le mafai ona ou iloa tonu, tele, masalo a matau mai le atunuu e tele ina matou faasoa ma nisi o le sinia o le Matagaluega. Aemaise foi o alii ofisa o le Komesina. Ia, matou faasoa lava ma talanoa i le mataupu. E aumai lava lo latou finagalo o le latou te ioeina ia le tulaga e pei ona i ai. Latou te ioeina e leaga o le faamasinoga latou te faamatalaina ma faauigaina le Tulafono, a o latou, latou te uphold ina ia ma vaavaaia, puipuia, faatinoina le Tulafono. E pei o le latou finagalo lautele lea. Ia, e pei la ona outou silasila i ai, mai le, i le amataga i le taeao, sa tulaga ese le vaega e pei ona matauina ia i latou. Ae oo atu i le tea o le 2 i le aoauli, ia ua ese la le mea ua ave i ai le faamuamua a le Matagaluega. Na, ia lea la na outou silasila i ai, tusa na o atu latou e leoleo le falefono. Ae faafetai foi i lau komiti o le puipuiga, saogalemu ma le puipuiga, ona o le mataalia, aemaise foi o lo latou faalogoina ma usitaia ia se tuualalo sa avatu ia te au, ia ma le uso ia Faalogo, ia ona o le puipuiga ina ia malu le puipuiga. Pei foi ona silafia ai. Ia, lea lava foi la na matauina e lo tatou atunuu e uma lelei le tau faatautoga seia oo mai le po anapo, e leai ma se migoi atu o le malu malo e faamamalu, o lea ua latou faalogo atu ua fai le tautinoga a le afioga i le Tamaitai Palemia filifilia ua i ai nei. Ia, ae peitai e le o lea lo latou finagalo ma le taofi. E pei la ona ou fai atu, ou te faafetai ai i le Komiti o le Puipuiga ma le Saogalemu a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona o le tulaga mataalia ma lo latou faaaogaina, ia o se tala foi ma se vaivaiga sa faapea ona faamatala atu i ai mo i latou e tusa ai o le tatou faamoemoe i le aso ananafi. Ia, i le agaga faaaloalo. O le a se isi tapenaga a le tatou vaega vui e tusa ai o lenei, o lea ua matagofie ma manaia i le faalogologo atu o le atunuu ma sa matou faalogo, o lena ua i aao o le Fofoga Fetalai filifilia a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ki o le Maota. Ae e pei e fua le fesili i se isi laasaga foi lea ina ia nofoia ai loa ia ofisa eseese o Matagaluega e pei ona ua maea ona lautogia ma filifilia i ai Minisita, aemaise foi le Ofisa o le Palemia. O le a se tala lata mai i le tulaga lena ina ia faigofie ona faatino loa galuega a le faigamalo fou ua filifilia? Malo faafetai atu Suefelina. A tatou matau i ai i aga o le Tulafono ma le vaega e pei ona i ai, na pau ia faipule o le Palemene o i ai nei na o le 26 a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aua o le 25 a le HRPP, ia lea ua pisapisa, lea ua le faatautoina. Ioe, e pei la ona malie i lou e le tatau la ma e illegal ona saga saofai ai pea se isi o latou o lea ua faatautoina le faigamalo fou. E leai se faipule e kasi lava o le Itu Agai o faatautoina o lona uiga, we're gonna go back to square one. Ua leai ni faipule a le HRPP, ae o lona uiga, e toe foi uma e fai faiga palota. O faatoa aumai ai le fono o le Palemene. Le agaga faaaloalo. Malie. O lona uiga i le tulaga lea, aua e pei ona le usitaia ai le faatonuga a le, a le, a le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga, atonu o le tulaga lena o lea le a, e pei ona malie ai i lau saunoaga Vui. O le a se, se finagalo o lau Afioga pe a logoina atu foi le la itu e tumau pea lo latou le taliaina o tulaga ia? Ia o lona uiga la, e ono molia i latou i lo latou faatautee i le Tulafono. Treason. E, o lea ua faatautoina le faigamalo fou. Ma o lea foi ua uma ona faataoto atu. Ia, ae talu ai ona o i latou e 25, e na ona pisa la, ae le mafai ona taua o ni faipule aloaia o le Palemene. O lona uiga, na o le 26 lava i latou lea o le a avea ma faipule o le Palemene o Samoa, ua na o i latou o lo o i totonu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Manaia, manino lelei le matamata atu i le tulaga lea, ma e pipii foi i ai le lagona i le tusa ai o le faataotoga o Tulafono o lo o solia pea e le HRPP. O lea ua i le lalolagi ia tala o le mea na tupu ananafi. E pei ona maua foi i news a Niu Sila, ua i Ausetalia foi. E pei na sau ananafi na maua i luga o le Facebook anapo, o lana front page i le New York Times ia tulaga e pei e matau atu e lenei atunuu ma e foi e mulimulitai i le polokiki. E pei o le latou upu lena na aumai i le New York Times i le faitau atu i ai ma le, e pei o le isi lea atunuu e le amanaia tamaitai o Samoa, o se faaupuga e sili ona ma ai. A o le mea la e pei e tau i ai le manatu e tauala atu ai se fesili, o le a se aafiaga o le atunuu i tulaga ia pe a o lea ua i atunuu eseese o le lalolagi ma ua i luga foi o latou news i lenei aso. O le a se saunoaga ma se finagalo i ai o lau Afioga i se aafiaga o le tatou atunuu i le va ma Malo i fafo e tusa ai o pe a faatautee pea ia Tuilaepa? Ia, e le faapea e tau faamoemoe i Malo i fafo, aua e o lea lava o lo o tatou i ai tatou i lalo o le pulega a Malo a Samoa. Ia, e faanoanoa foi ona o lena faamatalaga faapea o Samoa e le amanaia ia tamaitai, pe vaai maualalo i tamaitai, ou te le iloa po o ai ana lea upu. Ae a sue se atunuu e sili atu ona faaaloalogia ona tamaitai, o le atunuu lenei o Samoa. A matau foi i ai, ia, o le aloaiaina o le Atua vavalo o Samoa, o le tamaitai, ia Nafanua, ma e talia gofie e le tatou atunuu. A tilotilo foi i le tulaga e pei ona i ai ia le uluai tupu tafaifa o Samoa, o le tamaitai ia Salamasina. Ia, e faapea foi ona toe sosoo ma Taufau, sosoo Taufau ma lona uso o Sina. O lona uiga, e tele lava le amanaiaina o tamaitai i totonu o le tatou tu ma le tatou aga faa-Samoa. Ae masalo, e tatau ona tatou fesiligia ia mea faapea. Aua leaga e, o lea e aliali mai, o le avevaleina o le igoa o Samoa, ona o ni faamatalaga a nisi, e faia ma le lē malamalama. Faia ma le lē malamalama. Ia, atonu foi o ni auala e taumafai ai ina ia aua ne i ne i amanaia ia le tulaga o le faigamalo a Samoa. Ia pei ona fai atu, o lea ua uma i le aso ananafi le faatautoga. Ia, ma o le amanaia lena, o lea ua tulai mai foi Samoa le uluai atunuu o le Pasefika, ia ua mafai nei ona filifilia ia sona tamaitai e avea ma tofi Palemia o le tatou atunuu. I le agaga faaaloalo. Ia, manaia, ae se i tau faapupula teisi atu le vala lea e pei ona ou taua ai le pepa lea New Yorker, le New York Times. E peiseai e o lo o agai ia le manatu o le o le o lea foi nusipepa iloga a lenei foi atunuu ma le la foi itulagi i Sasae i uiga le faaaloalogia e le caretaker sa i ai o le tulai mai o le Palemia Tamaitai e pei ona i ai. E pei o tulaga na i lau tau matau atu i le faasalalauga lena a le pepa lena, e pei e faatatau agai i le Palemia lea sa i ai muamua o le atunuu i lona le mafaufau pea agai ia Fiame le Palemia o lo o tulai mai nei. Ae peiseai o le uiga o lau faafesili i le matau atu a atunuu o le lalolagi, pe ono aafia ai le atunuu, aua o mea faapea e ono taofia ai foi fesoasoani a atunuu i ni atunuu e tulai mai ai ni faafitauli faapea i le fevaai o ona upufai o Malo. Ia, malo faafetai atu i lau susuga i le Taitai o le polokalama. E leai se afaina o le atunuu. Leai se afaina o le atunuu. O lagona faavalevalea o Tuilaepa latou. E le avifoa la le faavalevalea o Tuilaepa. Aua tatou uma lava sa tatou manatu lava o le tagata lenei o Sailele, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o se tagata atamai. Leai lava se Samoa e le i manatu faapena. A o lea ua tatou iloa nei, ua saluvale le lau taamua a Opo agai i le tama lea. O lona uiga, o mea sa faia e le tama lea mai le amataga sa tatou talitonu o se tagata atamai, na o mea faavalevalea. Na o mea faavalevalea, leaga na o le tagata e valea, e na te le amanaia taualumaga faatemokarasi. Taualumaga faatemokarasi. O mea foi ia na te aumai, ia o lea e tau mai ai lona faavalevalea, i lona, i ana faaiuga ma ana upu ia e lafo i le faamasinoga. E silafia lelei e Tuilaepa, e le sili ae ia i lo le faamasinoga. Aua o le faamasinoga, i le tafatolu o le, o le a foi o pulega a Malo, e tu maoti lava le faamasinoga. Ma o le faamasinoga foi, o ia lea, e tolu ia pillars o le, o le pulega a Malo o le atunuu. O lea la, ua leai se, ua leai se a foi se, se Palemene i le taimi lea ua tulai mai ai. Ua leai foi se faiga, se pulega a Malo, ua na o le caretaker government sa i ai, lea o lo o i ai. Ae na pau lava lea o le pila e tumaoti lava ma mapilatila o le faamasinoga. Afai la e tetee Tuilaepa Sailele Malielegaoi i faaiuga a le faamasinoga ona ou iloa ai lea, talofa e, ua matuai ese lava le mafaufau o le atunuu sa mafaufau i ai ia Sailele. Ese le mea lea ua tulai mai, ua tatou iloa nei, e sao lava leitioa faaletonu le atunuu ona o lea sa taitai e se tagata faavalevalea. Se tala e avage ai tala lea ua avatu. Malie, malie. Leaga o le tagata atamai, e fua i luma, fua i tua, ua nailoa ua faiaina. A lea o le a saga fai ai lava, saga fai ai lava, saga fai ai lava. O lau tala sa fai atu foi. Ia, o tau ua faaeteete i ai latou ia i lalo o le taitaiga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Faaeteete i ai leaga a oo ina tifa ma tifa po i lalo Tuilaepa pe sink le vaa o Tuilaepa. E malelemo uma atu ai ma latou. Ia silasila la outou i tau faavalea lea sa fai i nai faipule ia na tulai mai na manumalo mai i le palota a le HRPP. Tau faavalea tele. Ua o uma atu ai lea ua uma le 45 aso e tusa ai o aiaiga o le Tulafono e le faatautoa. O lona uiga, ua oti atoa latou. Ua oti atoa latou. Mafua i se a? Mafua ona ua le mafaufau ma le atamai. A ua tuu lava i mea valea a Tuilaepa Sailele la e fai, ia lea. Ne i faapea lava se isi e a foi e mafai lava e se Malo ona aloaia Tuilaepa Sailele, ai lava na o Saina. A o se upu faapea o se Malo kemokarasi o le lalolagi latou te amanaiaina Tuilaepa Sailele Malielegaoi, leaga o le mea tonu lava lea i kaka ai Malo malamalama. O le mea o le tagata e faatauta i le Tulafono. A e faatauta loa i le Tulafono, o lona uiga ua tau mai ai e ese la le paneta e te sau ai. Ese le paneta e te sau ai. Ia, o le tala moi lava, ua leai ni faipule, ua leai se Itu Agai. Ia, mo. Ia, ua leai se Itu Agai. Ua na o feoai lava ma feamoai a latou faipule. A ua le faaaogaina aua e leai se isi o latou mea ua tofu i le Palemene. E le mafai. O le mafaufauga o le tagata malamalama. A o le mafaufauga o le tagata le malamalama, ua na o faailoga mea la e feoai ma latou. Ia, a ua matua oti atoa le faaaogaina o na faailoga. Leai se faautauta o i ai. Uta nei o le a kipa atu nisi o faipule o le HRPP ananafi i le faatautoga lea na fai. Leaga o le Malo o Samoa e faavae i luga o le Tulafono. Faavae i luga o le Tulafono. Tatou e le o se mo se atunuu foi lele faaaiga tupu. E pei o Peretania. Tatou o le faigamalo faavae i luga o le Tulafono. O le tala a le palagi, no one is above the law. The law, we seek the law, and the law speaks, and that's final. Yeah. So, na pau la faipule o le Palemene, na o le 26 o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o isi la vaega ia e feoai nei ma fai mai o faipule, ua le aoga. Ua tau mai ai latou te le amagaiaina le palota a tagata na lagolagoina latou. Ina ua le tauto i le aso ananafi. 45 i ai aso e pei ona faamatala i le Tulafono, a uma loa, ua le aoga. Ia, i le agaga faaaloalo a Tuifuaina. Malo, faafetai. Ae amanaia lelei mai lava e Malo Kemokalasi o le Lalolagi le tulai mai o Fiame o le Palemia e filifilia e tusa ai ma ala o le Tulafono. Malie. Ia, o tala lena. Faafetai. Faafetai Vui o Tuilaepa. A o ta i ai i le tatou i ai i le vaega lea o le faatautoga, e toe i ai la se isi avanoa e toe fai ai se isi faatautoga, pe na o le pau lava lea o le faatautoga ua uma ona fai mo i latou ia e le i omai ananafi? A toe fai la e le, a toe fai se isi faatautoga ua solitulafono. Ua solia ai le Tulafono e tusa ai o ala o le Tulafono. E le o au se loia, e le o au foi se faamasino, mo le common sense. Yeah. Pei o upu a le palagi, you don't have to be a rocket scientist to understand these things. Faigofie lava. Ia o fai ni Palemene ua faatauto faalua. Leai. Tasi lava le faatautoga e tusa ai ma ala o le Tulafono, ia le tatau ona uma le aso e 45 i ai aso e le i faatautoina le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa. Lea la ua faatauto, faamolemole, a o i ai se mafaufau o se isi o le HRPP e toe faia se faatautoga, ua leai se mea. Ua leai se mea. Pau le mea, o le tatou faalogologo i le Fofoga Fetalai lea e pule le Maota, o le a le tala a le tamaloa o le a aumai. Ua le iloa pe talosia i oo atu ai ae faapea le tamaloa, oh, lea ua ou tilotilo atu, lea ua ave lau fautuaga e faapea ma faapea. Ae a oo atu ai faapea mai le tamaloa, ma ou te folafolaina atu o le 25 o i latou ua le faatautoina e ao loa ona toe foi i itumalo nei ia latou faiga palota laiti. Manaia. Ia, i le agaga faaaloalo. Toe tagi loa le ovi. Ia, a la ua tietie ma folau atu le vaa o Egeli. Ha! Faafetai Vui mo lea vaega manino. O lea na fai mai ma tuuaia e le susuga ia Tuilaepa ia siulugaalii foi lea George ma si ona faletua ia Taulapapa. fai mai ua fia fai ma ao o le Malo. Aisea na le auai le CJ ia po o le tatou Chief Justice ananafi i le latou, i le faiga o le faatautoga? Pei o le mea lena o lea e tele ina agai i ai faapea sa tatau ona i ai ia le Faamasino Sili, ioe, e na te tauaveina tofi o le Ao o le Malo pe a ua le mafai foi ona sau le Sui Tofia ona avanoa lea o le Faamasino Sili. Ae peitai e le i vaaia lona tino ananafi i le... E i ai sau faamatalaga i le vaega lea Vui faamolemole? E leai se Tulafono faapena Tuilaepa. Pau le vaega la e i ai o puipuiga o le Tulafono, o ai lava e ave i ai le faatuatuaga o le Afioga i le Faamasino Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa, e na te faatinoina le faatautoga, leaga la e faatino le tautoga i ala masani o le tautoga. O lea la na ave le faatuatuaga o le Afioga i le Faamasino Sili agai i loia. Manaia. E leai se mea faapea a mea a le a ma le a ona faapea le afio mai le tamaloa. Leai, o lana pule faitoatasi e aumai lona faatuatuaga i tagata e ave i ai lona finagalo, ona o lea e faatino, ona avatu ai loa la lea. Silasila le tamaloa, la lava ona faatino e tusa o ala o le Tulafono ma ala o le faatautoina, ia, ona faamaonia loa lea ma faila aloaia. Ae leai se faamatalaga o le Tulafono e faapea mai a uma, a le alu atu le Ao o le Malo pe le alu atu le Sui Ao o le Malo, ia ona sau lea o le Faamasino Sili e faatauto le, ia le, ia le tulaga e pei ona i ai. Malo, malo. E pau le mea o la i ai, ia, na pau le tagata e faatauto i le Faamasino Sili, o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Pau na o le taimi e apia ai le tamaloa. Ae le apia le tamaloa e faatau, e leai o le e faatauto la i le Ao o le Malo, a le apia le Ao o le Malo, o le Sui Ao, a le apia uma laua, ona o mafuaaga, ia, ma e ao foi, ia, ona ave loa lea o le malosiaga lena a le Faamasino Sili, e na te tofia ai nisi, po o se isi, e i ai lona faatuatuaga e faatinoina ia le faatautoina e tusa ai ma ala, aiaiga o le Tulafono. Malo, faafetai, manino sia vaega. Lona uiga ua aumai lava le faatuatuaga o le tatou Faamasino Sili i tamaitai ma le alii loia sa faatinoina. Sa faalogologo ma le manino i news a Autagavaia, tipi Autagavaia Galumalemana i le aso. O lo o ia taua ai ia faafiti pea ia le taitai ioe o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O lona manatu, o ia lava o lo o fai ma taitai o le atunuu i le taimi nei. Na te le o talia, e ono afaina i le solia o le faaiuga a le Faamasino Sili, aafia ai le taitai o le Malo o le HRPP, le failautusi o le o le o le Fono, e ono aafia i lo latou le taliaina o le faaiuga a le Faamasino Sili. E le a ou tali atu i le vaega muamua o lau faafesili. O le upu moni lava Tuilaepa e le faatalia se faaiuga o se mea ia akai Tuilaepa sailele malie le gaoi. Malie, malie. Leai, e le faatali i ai se i malie. O le Tulafono ua uma ona faamatala mai e le Tulafono e leai se mea o faaletonu ai ma ia a faia loa faafofoga i ia faia loa le faatautoga i le aso 24 o le masina o Me 2021 e tusa ai ma ala o le Tulafono. E le before la se le fia alu ese o Tuilaepa sailele malie le gaoi e mulimulitai ai le atunuu, aua e sese la mea, e mulimuli lava Samoa i le Tulafono. O le vaega lena e pei ona taumafai atu. I le a oo la ina faatino le Tulafono, ona ua alofa lea ia Sailele Malielegaoi, aua leai ma sona malosi e mafai ai ona saofai pea i totonu o le ofisa lena. Na faatauto loa le faigamalo fou ananafi ma le Palemia fou o le atunuu, ua muka ai i ina ia ni fuafuaga sa faapea ona faatinoina e le faigamalo le tumau, faigamalo faamuli. Ia, o le fesili i vaega lona lua o le fesili pe mata e i ai la se, ia, o le mea lena e pule ai le Tulafono. O le a ou le tali atu i lena mea. Ae pule le Tulafono i le mea lena, afai e, o tatou iloa a e soliina le Tulafono, o lona uiga, ia ua aumai le faasalaga a le Tulafono. Ia, ae pule le Tulafono i lena mea. Ia, i le agaga faaaloalo Tuilaepa. Malo, faafetai. Ia, ou te talitonu ua uma atu ia vaega o lau fesili. Ma le faaaloalo. Ia, matau atu pe ua faataape le tatou Vaega Faaupufai, pei o lona aso mulimuli lenei i le matau atu ma o a nisi fuafuaga a le vaega o e pei ona o lea ua faataape nei a o le a toe sosoo mai ai, o a nisi tulaga o a latou o a outou fuafuaga alualu mamao mo le lumanai. Malo Suefuaina. E leai e na o faataape o le camp, ae le o taape ai le Vaega Faaupufai. Ia. O le Vaega Faaupufai lava ia e alu lava lana galuega faale-Vaega Faaupufai. A o le faigamalo lava latou o le Palemia ma lana Kapeneta, lea ua, lea ua tulai mai e taitai le faigamalo a le atunuu. Ae pei foi ona outou faafofoga i ai i le malega ma le saunoaga a Fiame, aemaise foi o Laauli a le Malietoa, aemaise foi o le saunoaga a le Fofoga Fetalai o le Maota, o le tulai mai e omai e tautua le atunuu. E le o mai ia le faigamalo a Fiame e omai e fia ina ia latou faatonuina pe tautua atu Samoa ia latou. O le faigamalo e tautua ia Samoa ae le o le tautua mai Samoa ia latou. E faaauau la la latou galuega faale faigamalo. Ae na ona taape o nai toeaiina ua 7 vaiaso o le vaaiga i a latou ava. Ioe. 7 ka vaiaso e le o toe moe le toeaina i tafatafa o le olomatua. Ia ma fai le fagogo a le toeaina ma fai le fagogo a le olomatua. O le ala lena o le faataape, se i o se i taotooko ma si loomatua, se i fesilisili mai si loomatua, ia e a mai le faamoemoe. Ae tumau pea le gasologa, manatua foi o Laauli e le Malietoa, o le Taitaifono lena o le Vaega Faaupufai, po o le Aiga o le Faatuatua. O lona uiga, e alu atu lava la ia Laauli ma le Komiti Faafoe ia fuafuaga a le Pati latou ia e ese mai mai fuafuaga a le taitaigamalo. Ia, i le agaga faaaloalo po ua manino atu. I, ui koe se se au fesili lea faamolemole. Manaia lou laei lea na ou vaavaai atu ananafi i lou ie kipikipi lea na a se sole lou ese lou ono mea. Pe i ai se piko fiki o le koe. I. O le e le o toe na ma le laina vui umi se taimi o tau faatali se tatou Faamasino Sili. Ae fesili atu i le Taitai o le Malo ae fai mai o la e faatali i le Agaga o le Atua, e tau mai e le Agaga o le Atua. Faapea le tala a Tuilaepa, o lea e faatalitali le Agaga o le Atua e tau mai ia te ia le... Lea la na aumai nei le Faamasino Sili sa faatalitali ai i le Agaga o le Atua. A o lea pei e le o faatasi le manatu o Tuilaepa ma le manatu o le Faamasino na faatalitali i ai i le Agaga o le Atua. O le a sau faamatalaga i lea vaega, faamolemole? O i foi tatou te iloa ai le talapelo o lea tama o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Aua o lona finagalo lena sa tautino ia Samoa, e fai mai e faatalitali i le Agaga Paia na te tofofi mai se tagata e avea ma Faamasino Sili. Faamasino Sili. Ia, e le o po se lilo o lea ma te mafuta i i ma le toeaina matua o le afioaga. Lea ma te mafuta i i ma Fatialofa. Ia, atonu a maea, ia ona avatu lea o le avanoa lelei lenei ia Fatialofa, po o le tofa ia Fiaai, e faafofoga ai le tatou atunuu. E le e o Fatialofa i inei lava e lagolago, e matua foi o puletiu, e puletiu foi ia le toeaina nei. Ia, e faapena foi ia Tupua ma Puletiu, o lea e i inei uma Tupua ma Puletiu. O Laauli o le Puletiu a. Laauli o le Puletiu. Puletiu, ioe. Ia, ae faapea foi ia, ia, silasila. O le taua lea o le tatou faatalanoaga i le aso. O le a se i outou faafofoga ai foi. Ia, ma faapea foi ona, aua e e i foi lau tala lea sa fia fai i ia ia Patialofa. Ae pei ona ou fai atu, ina ia agai pea i le fesili. Ia lea la ua aumai, ua faatalitali, faatalitali i le Agaga Paia o le Atua e aumai se tagata. Lea la ua aumai e le Agaga Paia o le Atua ia le sa faatalitali i ai Tuilaepa. A lea ua sau le Agaga o le Atua e faatino le galuega e ala i le musumusuga i le Alii Faamasino Sili. Ae teena Tuilaepa. Ae teena Tuilaepa. O lona uiga la, e leai la, e le i faatali Tuilaepa i le Agaga Paia. Ua faatalitali i le agaga lea. Ae faalavelave la, e tatali atu i le agaga lea, ae aumai e le Atua le agaga o le Atua, leaga ua oo i le taimi o le Atua. Aumai, tuu atu loa, e le tutusa, e le tutusa ma le finagalo o ia, ia le Faamasino Sili ua tulai mai. Ona o lea ua sauni le sa o ai foi o Fatialofa e foi i tua. Manatu lea, avatu ia o lenei avanoa, lenei avanoa, e faigata ia le paia foi ia Faaolotoi ma aiga ma ia, ae faapea le, ia, o le matua lena ia Fatialofa, ua alo la sa seelua ma le auelua, lea ua tuusao atu lava le avanoa se i saunoa ma lele atu, ia, ae faafofoga lo tatou atunuu. Malo soifua. Ia. Le paia ma le mamalu, tupu foi mai e o afifio o lena itu, tele foi i nai tauaiga, faafetai tapuai. Malo lava le onosai. Ia, Tatou. O faafofoga mai foi nai uso foi nai sigi i Australia, ia, Amerika, ia, o le agaga lava ia, momoli atu le faafetai i le tou tapuaiga. E le tele se faamatalaga, e pau lava le mea ua foi ma fia ai, o le lagona fiafia ma le faafetai, aua o lou uso o Pulekiu, ia ma te suafa faatasi i le fa, le ilo aiga o au nei o le Akalii o Fatialofa Siniula. Ia, o Pulekiu, o le mea sili ma taua i te au, ua tō lona matupalapala i mea na faatagi ai ma e tiafau, le mea e tofi ai tofiga. Pule kiu, faafetai o lea, o lana pule lea, ua kiu ai Samoa, o tofiga e lagona le fiafia. Faafetai le Alii i lana pule ua kiu ai Samoa, kiu ai le atunuu, ua taunuu le tatou faamoemoe. E le tele se faamatalaga, a o le agaga maualuga, aua tou te popole, aua le popole, o lea ua i ai tofiga, ua lagona ai le fiafia o le tofiga mai le Alii, ua malepe ai le suafa o le uso ia Pulekiu i le faautugatagi a Samoa. O le lagona o le fiafia lea o ia ai. Ia, o ke alofa foi, ia le gata foi lea, o ke kua o pepe, o ke kuu malu, a o le lagona lea tapuai mai i Amerika, ia, malo faafetai. Tele nai tuafafine ma uso, nai ngā atunuu tou vaai ma tou silasila mai, ia, o le lagona lena lea foi e faafofoga atu Lui, ua taua ia te au le agaga, le a lava le tofiga ua tuuina e Pulekiu, po o le afioga foi po o le Laauli o le Malietoa, ia, a ua tou faafofoga i ai. Leai se tofiga lelei i si ou uso o Pulekiu, si ou uso o Laauli, a o le agaga ia ia, o le alofa ia Samoa. Ua tuu i ai tofiga lelei, ae nofonofo lava si ou uso. Ia, alofagia, e le tele se faamatalaga, ona e ua api foi le uli ma faafuaseia mai. Ia, a o le agaga na e fiafia, ua tau lau o le tatou faamoemoe. Aua tou te masalosalo i le tatou faamoemoe, ua manuia, ua sisi tatou fua. Malo, faafetai, Faamanuia tele le Alii i ia te outou foi o nofo tapuai mai, i pule, tama matua ma tina matua, ia ona vaega eseese ngā atunuu o lo o taumalele mai ai. Ia, alofagia foi le susuga foi ia Vui, matou nofonofo atu ai nei ma tapuai, aua lava le manuia mo Samoa. Ia, si leo lea ma le agaga faaaloalo. Malo, no faafetai le faasua foi i lau fetalaiga Fatialofa. Ia, o lea foi ua maua atu, ia, o lou faiuso lava, o lena ua manino foi le mata o le vai, ia, e te lua tauamo faatasi le suafa ma le paia o lo outou aiga le suafa Puletiu, ia, e pei o le auga lena o aute. Ia, ona e matau atu, ia, o lo o utiuti taimi o lau fetalaiga, atonu o tau folifoli malaga i Sasae. Ia, ae tasi lava si fesili lea pe a malie i ai, ia, ona se i logo maua i le faafofogaaga a le atunuu, aua e pei o le itu e sili ona taua, ia, lea ua maua tonu lava se isi foi mai le afioaga, ia, o lo o pale mai ai le sa tulai mai e tauave le tofi Palemia o le atunuu i taimi ua mavae. O le faafesili la i le agaga faaaloalo i lau fetalaiga Fatialofa, ia, po o lau afioga foi Paletiu, o le a se finagalo o lo outou itumalo e tusa ai o le vaogata o la outou tama, se i vaeane foi le faafofogaaga, ia, i lona faafoeina o le faigamalo a le atunuu. O le a se tofa a lo outou afioaga i le tulaga lea? Ma le agaga faaaloalo lava Paletiu. Faafetai. Ia, o le a ou le tuutuua i tua. Faafetai. Ae o le agaga moni lava ma le faamaoni ua ou avatua ai lau fesili lava na o au lava ia. Ia, e te silafia foi o tulaga faapenei, e seei loa se Palemia i se afioaga. Ia. E gagau uma i ai le suafa. Moi. E aua ne i alu ese le suafa o le Palemia. Tai. Ia pei o le agaga na. Ia a o le faafesili tonu le aano lea ou te tau, ia, ua nofo ilo ai ia Satuiamaa le agaga o le toatele o foi nei o foi nei o afioaga foi o na e taape i ina. Ia, e le taua foi le paia i le afio o Mapuitaulagi, Malalamalae, ae tainane foi, ia, Tama Punefu ia Fatialofa ma Auelua, Salefao ae gata foi lea, ia, alo Malietoa, ia e tele lava ni tala e fia avatu, a o le lagona ia, e fai foi ae popoe, ta te manumanu foi i suafa, o le mea sili ma taua ia te au, ia, e le o tele le suafa Fatialofa, ae tele lava i le Tuilaepa. Ia, malo, malo faafetai. Ia, ona e pei e matau atu i le saunoaga a Vui, ia, o lo o utiuti ou taimi. Ia, ae pei ona pau lava na o si faafesili sa manatu lenei auaunaga, ia, ae moni a au, moni a au faamalulu atu foi, ia, pe afai foi ua tuuvale se faafesili a lenei auaunaga. A ua manino le faafofogaaga a Samoa, ia, ia tulaga uma e pei ona e saunoa ma e fetalai i ai Fatialofa, ia e moni ai foi. Ia, ae o tulaga uma e pei ona, ia, o le mea sili ona faafiafia ai ia le faafofogaaga a le atunuu, ia, e leai o lena e i ai le manatu o le paia o le afioaga e tainane foi o le itumalo, ia, i lo latou faafeagai ai ma lo latou tama, e vaeane foi le suafa Laauli a le Malietoa e tou te le o tuulafoaiina. Ia, ae o le tulaga foi ona i ai, ia, leaga e pei ona molimauina e le afioga foi i le tama a Satuala, ua 7 vaiaso o e misia le loomatua, ia, atonu o le mafuaaga foi lea o lou naunau fia foi, ia, ma tau faanatinati ai le afiafi, ia, ina ia, ia, aua le gatigati tele, e lelei lava le taunuu atu o faapogipogi foi lea, ia, o taimi lelei na o mafutaga a toeaiina ma lou ae faafetai mo lou taimi taua i le tatou feiloaiga i lenei aso. Alofagia e le Atua faamoemoega i le toe taliu atu i afioaga, ia, ia faamamao ni puapuaga ma ni mala i le ala, ina ia momoli filemu lou soifua i le Atua, ia, i le faletua foi ae tainane o le aiga o lo o faamuli mai. Ae faafetai mo lou sau taua, ia, ae alolofa tele atu mo le tatou Vaega Faaupufai, ia, e pei ona outou nopiai ai i ina i lo tatou aiga i o le a tuua le mafutaga, ia, ae ia manuia lava laasaga o totoe o lenei aso. Faafetai Fatialofa. Faafetai, manuia lava. Ia, manuia. Masalo lena ua faafofoga lo tatou atunuu aemaise o lau lua auaunaga sipoga o le taeao fou. Ia, o lena ua malele le afioga ia Pulatiu. Ia, po ua talai foi ia Fiaau. Ia, po o le matua foi ia Fatialofa. O le tala a le isi toeaiina matou i Savaii, o a mea o le olaga lenei, a o se kava lava. Ah. Sao lava, sao lava. O le mea lena lea e fia vavevave ai toeaiina alii oulua ia e fai mai polokalama. O le fia vavevave toeaiina ua 7 vaiaso, ah, o le fai fagogo le toeaina ma lona ma le loomatua. Ia, o le vaega lena. Ia, ae faafetai ua maua le avanoa o le le leiga ia Fiaau, ia po o le tofa foi i le matua ia Fatialofa. Ia o le tamaloa foi e tofe ona itu, e Satuala foi. I le itu i pei ona suafa ai le tua o Pepe. Ia, i lea foi itu o le aiga Satuala i le aiga Taulaga. Ia, ae aua e te lua fai fesili faigata, fai mai ni fesili ka faafaigofie. O le mea sili faafetai Vui ua maua se avanoa i le toeaina. O kama nga o le fia e momoo i ai le loto, e fia maua ni avanoa ia e talatalanoa i ai ma tatou faifai fagogo pe a maua ni avanoa. Ia ae leaga o lena e pei ona e saunoa, ia ua fia foi le toeaina, ua 7 vaiaso o faaunuua, ia ma moli alofa i le loomatua i lana faamuli. Ia ae faamalulu atu foi pe afai ua tauvalevale se fesili i le toeaina, ia ona o e le o toe po ma le e, ia e moni ai foi e fai vaai foi i le va nonofo ai ma paia foi o afioaga, ia aemaise e moni lelei ia, ua leva foi ona seei le tamaloa o le pa i le tofi, ia atonu o le finagalo lea o le itumalo. Ia ae o se i tau faauma le tatou taimi alii Vui. Ia, aua e lavelave mea o le o le maua atu i le faatalanoaga a Tuilaepa ma le latou vaega i le taimi ua mavae. E faapea o lo o o lo o i ai se faagaulemalie o le alii i le faatinoina o tiute o le Ofisa o Faamasinoga. E pei la o lena, atonu ua e maua foi, e pei o lena na tau talatala mai ai e le Palemia faamuli sa i ai, ia gafa foi o alii faamasino agai i taitai foi o le tatou aiga. Pei la o lena e maua ai, e pei o le a tau tapenapena lau vaega i ni faamasino atu i fafo. A o lo o faauliulitoa lava lona manatu e le fia alu ese. Le fia alu ese faapea o lo o tumau pea ia te ia le taitaiga o le Malo. Ia, o le vaai la i ai, po o tapena foi faapena tatou pe afai e agai i saili fesoasoani i fafo i po o le Malo Aufaatasi pe afai e faauliulito pea faapena ia le finagalo o le foi sa tulai mai le foe o le taitaiga o le atunuu i taimi ua mavae. Malo faafetai Sulufaiga. O le vaega lena, ia, o le tala e fai ana faapea e sau le faaiuga a le Faamasinoga ae sau ae lilifa agai ia Tuilaepa ma lana faigamalo, e mafai ona toe tautala faapea. Ia. O aga na a le momoli tagata ua tiga le mulifaiga. Leaga foi ua toeitiiti 40 tausaga o a foi o inu malie ai le molemalo. Ha. O inu malie ai le molemalo. Ae o le fesili pea lea, o le fesili lea e fesili ai pea tatou. Aua o Samoa ua sauoo o tatou gafa. E leai lava se isi e le, e le, o le aiga uma lava tagata. A tatou tuu loa la i le mea lena, lea ua fai atu lau faamatalaga. Leaga sa i ai lau faamasinoga faapena na tuu mai faapena, ae fai mai leaga e tau le isi aiga agai i le faamasino, e toalua faamasino e tau i ai. Ae na ou tu lava ma fai lau faamatalaga, E le taua ia te au pe sookoko sootino faamasino ia ma le itu lea matou te faamasino. Ae taua ia te au, aua e pau lava ia le samala i le ulu o le fao pe a le sao le faaiuga a le vaega lea, ae fai faaaiga. E leaga na tauto le tagata e le tauto e alu e a foi e fai ni mea mo lona aiga. Na tauto e alu e fai le galuega lelei mo le faatinoina o le amiotonu mo Samoa. Ia afai o i ai ni sootaga faapea, ia o se tauaiga maasili lava la lea ona le manaia. Ah. Aua e le tatau ona faapea. Le a le mea e le talia ai le mau faaiuga? Ona i silafia la le tele o tausaga o inu i le vai oona isi tagata ma isi vaega faaupufai i le mea o le faiaiga soo, faiaiga soo, faiaiga soo, ae malo lava le HRPP. Moi lelei. A lea la ua tasi lava le faiaiga a le HRPP, ae tau ai maa faapea. E leai e le iloa ai, a o le upu moni lava, ia, ta te alofa la i se taitai e toe tulai mai faapea, aua e le taualoa i le Malo Aufaatasi. Ona alofa foi lea i le atunuu Samoa, ona o lona uiga, e fai ai loa la ia le mea o le faasalaga faale-Malo Aufaatasi ma Malo tetele o le lalolagi, e le toe mafai ona toe aumaia ni meaalofa ia Samoa. E a ulu le kafe selefutia Vaisigano. E a Tuilaepa amio, ae inu ai e le atunuu ia le mea o le le mafai ona toe sau ni oloa i totonu. Ia aemaise o le le toe aumaia se fesoasoani mai Malo Aufaatasi mo Samoa, pei ona faia ia Fiti ma latou i ia foi taimi, ma isi Malo e tulai mai ai vaega faapea. E pau lava le agaga, ia, se i fesili pea i le toeaina po o le a se mea o manao ai. Ioe. Po o manao le toeaina e aveese Tuimalealiifano ae ao o le Malo na ia, ia, tilotilo lava i ai na mea. Ae maumau la pea aua pea o au lea ou te Palemia, se mea ua ou fai sao ai faapena i ai. Ae ia te au lava ia, o le taaloga faatamalii ona fai. Ae aua le poto e aumai ia le atunuu i luma pe a faapea ua afaina. Ae a oo loa ina sologa lelei, ona au ato loa lea o le atunuu taetae mai tua, leaga ua tatou iloa upu na a le tama sa fai i le atunuu. Omai le o puaa, why? Ae a oo loa ina manao e manao ia i le atunuu e a foi e tu faatasi atu mai ia, ona sau mai loa lea, leaga o Samoa o le atunuu e faavae i le a ma le a ma le a ma le a ma le a. Ia, o se tali atu lena. Faatali ai Malo Aufaatasi latou ia po o le a se latou faamoemoe i ai i lena mea, ia, ae pau lava le agaga foi lele o le alofa foi i ai ua loa ona, ia, lelei lava ona bow out ma le tausaafia. Lelei, faafetai. A alu ese atu ma le matua ku'i o le le fiafia o le atunuu, ia, o mala la na e le manaomia e tatou. Tatou tatou te mamoo i mea o faamanuiaga mai matua, faamanuiaga mai nuu ma atunuu. Tatou te le manao i mala o matua ma mala uiua na e. Ia, i le agaga faaaloalo aso foi ma le faafofoga mai a le atunuu. Masalo pe toe lua ni nai fesili ia Vui ma le agaga faaaloalo ona o le tatou taimi ua. Ia, atonu foi o lo o fia fai ni upu taumavae ma nai toeaiina, ia, fia malaga agai i tua aua lou matutua. Ae e pei o lena aniga i le vevesi ananafi ma tauaigamaa a le vaega lea, e pei o lea ua toe aliali mai ai ia le igoa o le Speaker tuai, le Afioga i le Fofoga Fetalai. O le a se aafiaga o la latou taumafaiga lea agai i le Faavae? Sa tatau ona toe, ia po o le mea lava ona o le fitivale lava ina ua tiga le faiaina. Se i aumai lava sau fesoasoani i le tulaga lea ma sou finagalo i ai. Ia malo faafetai, o le mea, o le misitelio le mea lena. Aua se i ou oo lava ona ou fesili lea ia Afoa Faafisi. Pe na na aumaia se mea faapea. Pe na na sainia se mea faapea. Aua e le tatau ona pepelo lau tama ia te au. Leaga o au ua ou tigaina e fai lana palota na sau ai i totonu o le Palemene i le 1991. Mea taumate le mea lena. Ae afai la na saini e Toleafoa Faafisi, ua iloa foi lona vaivai ma lona faavalevalea. Ei, o le a tauanau atu ai ia sau e fai se mea valea faapea, fai se mea ua uma le paeaiga e i ai lona Fofoga Fetalai. O le Paeaiga 16 o le atunuu e i ai lona Fofoga Fetalai. O le 17 lea ua tatou i ai. E pei o mea faapena, ia. A o le mea o le talofa i nai toeaiina, o matutua, o foi i mea o nofoa faatavalevale. Ioe. Ae ou te lagona o le mea o le fiti lava le i'a lavea. Ia. Ona pei lava ona ou fai atu, sa lilo i manatu o foi o Tuilaepa e o se taimi lea e faatoilaloina ai o ia. Mo'i lelei. Ioe. Ae tatou faafetai i ai i mea lelei e tele na na faia. Ia, na. Taimi foi o le latou faigamalo, ae faapea aga Malo i manumalo nei, e pule mai foi le isi tagata e fai sana tautua i le atunuu ma tulaga e pei ona i ai. Ia. Malo. Aua e pei lava ona ou fai atu, lea foi na ou vaai, na ou, na ou, na ou kiga faatamalii lava. Ia, mo'i, mo'i. Na nonofo nei lava ma fau le Tulafono e talepe ai le isi Tulafono e pei ona saunoa Fiame. E fau le isi Tulafono e talepe ai le isi Tulafono. Fau le Tulafono ina ia talepe ai le 240 aso lea sa ou qualify ai. Ioe. Ia, e le a sau tala na fai, a, ia, ou te fiafia au ia. Ioe. Ui lava o le faanaunauga o le sau e alu i le palota, ia, ae e au te fiafia, aua e toe oso foi malama, e toe, toe oso foi, tatou toe alafai mai foi i le isi taeao fou, aua e pe, pe pogisa le aso e toe ao foi. Malo. E mai mala pe o faapena le, le finagalo o lau tama. A leaga o lau tama o si au uo lelei lava. Ioe. A na faapea la e pei o au foi lele faiaiga po o le le po o le kiga Ia. Kiga kiga ae ono lava le kiga ae savalivali lava i le auala. Ia. Ia ae fa ia loko kiga lau tama ona fiki loa lea ma tau ai maa so. Ei, malo. Koe kasi Le uso o le lilo o ai po purki. Koe kasi lava le fesili lea Vui. Ia. O lea e pei ona malie i le faalogologo atu i lau saunoaga, i le tulaga foi na e na e faaseetuagalu faatamalii ai ina ua vaoia lou faamoemoe, na mafua ai ona tuua foi si au loo matua i Ausetalia ae malaga i Samoa, ae malaga atu ona o tulaga ia. O lea foi la ua matau atu, e pei e foliga mai o le, o le taeao lea o lea e te momoo i ai e toe totogo foi malama, o le a toe oso le taeao fou. A toe foi nei ia, ia le 25 lea i o latou itumalo e toe fai mai le latou palota laitiiti. O lea e foliga mai ai e alu ai ma, ma le sui o lo outou itumalo lea na tulai mai i le palota i le aso 9 o Aperila. O e sauni e, e toe ia liva lau foe. Soifuaina. Ia. E leai lava se isi faanaunauga na ala ai ona ou sau i Samoa nei. Faafetai Vui. O le faanaunauga o lou sau e tautua lou itumalo. Malo. O lou sau e tautua le, le, le Malo. Ma o lau upu foi e agafai, ou te le i sau, sa fai lava foi i le maemae o lou uso ia Tui. O lau tala na fai ia Tui, o lau latuga lea ou te alu atu ai i Samoa, e mautinoa e sui le Malo. Ia. O lau tala lea sa fai ia Tuilaepa ina ua avatu foi ana upu faifai, na ou fai atu i ai, ia, lea la ou toe tautala i le gagana Peretania leaga o le tala na fai i le gagana Peretania. If there's anybody who knows how to bring down your government and defeat you, it's me. It's me. Ia. Mafuaaga ua matua i totonu o le taaloga o le polokiki. E le o le matua faapea sa faipule, leai. O le ala i le pule o le tautua. Malie. Ou sau faatu le SNDP, au ku vaai la ia i le mea o le faapena le fetalaiga o le mea. Ah. Malie, malie. Afai o le auala lea e pako i lalo ai, ia o le auala lea. Ia ua ko i lalo. Ah. Ia e pei ona ou fai atu. Ia. E leai se isi e faualuga. Ia. Faafetai. Ae afai o le tulaga lea e tulai mai, ia, faafofoga mai foi la le faipule o le le itumalo, le afioga ia Peseta Vaifou. Vaifou. Keva. O lea la a alu atu i i lau tala. Ia. Afai e tulai mai ae liliva ia se faatonuga a le Fofoga Fetalai e toe fai outou faiga palota, ia ona e sauni la lea o le a tatau fetuli. O a ni au miliona o i ai, lau ane uma i le itumalo. Ae o au, ou te le iloa ma e inoino lou loto i le mea lea o le faaaoga o le tupe e faatau ai so'u ala i Malo. E le iloa e au fai le mea lena. Pau lava le mea ou te iloa fai o le tautua. Ou te le o alu i ni mea ia e sue ai se mea aʻu pe faatamaoaiga ai ia lo'u aiga ma lau fanau. No way. A foi e na saunoa le uso a Tuilaepa ia te au i mea nei, na fai ai lana saunoaga i ana Minisita, ina ua tau faatau, ina ua faatau, leai, aua le tauina na upu o le faatau, ina ua tauanau au e avea au ma CEO o le Justice. Ah, o lau tala na fai ai ia Tuilaepa, faafetai le faaaloalo. E molimau ia, o le kiu lea, ia le, ia, ia, Fatialofa. Na ou teena ma lau upu na fai i ai, ave le avanoa i e na latou tautuaina ma lagolagoina le HRPP, o au, ou te le i sau e sue sau mea i le Vaega Faaupufai. O le upu la lenei lou uso ia, ia, ia Tuilaepa Sailele na fai mai ai te au, ae fai i ana Minisita. Vai outou, taatia. E to lou pulou ia Vui, aua a sau Vui e faiaina le SNDP, tau toe vaai foi ia Vui, ua toe sasa tatou Vui i le isi foi faiga palota ma le isi faiga palota. A, o au e le faataua au e se isi. E le faataua au e se isi. O au, tasi lava le mea na faaola ai au lou tama, o le tautua. O le tautua. Ae malie lou itumalo ia te au, malie lou nuu ia te au, leaga e le alu se vui e, e a foi e, lau ni ava, a, o le vui, o le faauluuluga o Satuala i Salafai. A la foi fai le upu a le matou nuu, na o oe lava le suafa faapea e te mafai ona e alu i le lo e fai le mea lea. Leaga o lou auiga lena. Ou te fiafia e tautua, ae le ina ia tautua mai se isi ia te au. Malo. O le agaga lena lea sa ou taumafai e sipela i sui o lou itumalo, aua le alu e sue mea. A ua tautala i le upu e te alu e te fia fai sau tautua i le itumalo, alu lea e tautua. Leaga e leai lava se isi e alu atu e fai mai e alu e manao i le kofi, ae alu atu foi lona itumalo, lou itumalo, se i aumai lava le avanoa lenei se i ou fia pule ai i le tatou itumalo. Tasi lava le upu e faaaoga o le aumai le avanoa lenei ua ou manatu se i fai sau tautua vaai. Ae a oo loa ina maua ia ula, fukifuki loa, tiai loa le upu tautua, ae sau loa le upu fia pule. Ia o lau tala lena ia Peseta, afai e fai fai ae toe fai se by election, sauni ane mau miliona e lau i le itumalo, a o au, ou te le faaaogaina le mea lena. Ou te le faaaogaina, ma ou te le faaualuga foi se ma taaloga ma Peseta, ae iloa lelei Peseta e le sao ia au. E le sao ia te au. Tala lena. Aua foi e tuusao lava faamatalaga, ou te le iloa ona molemole se tala e fai. No. Ah. Tanoa faalele foi i lau Afioga le tama sa Tuala. Malo le faasua. Ah, faafetai tele mo ia ona o le pei ona fai atu ia o si toe fesili mulimuli lava lena na tuutuu atu ia ona o noanoatia foi outou taimi ia aua ia tulaga e pei ona i ai foi le Vaega Faaupufai i lenei aso. Ia ae avatu ia le avanoa lea ia i se vaega o e fia saunoa i ai aua le fita faafogafoga a lo tatou atunuu, ia ona tatou taumavae ai lea ma le agaga faaaloalo lava. Ia malo faafetai atu Suefuaina i lau faautaga. O oe foi o le taitai o le polokalama. Ia, momoli foi le faamalo ma le faafetai tele i le Afioga i le Faatonu, Susuga ia Tuilaepa. Momoli le faamalo i la outou auaunaga ona o le avanoa e maua pea e tatou te faasoa ai. Ae ou te aso foi malu i puega i le faafofogaaga a le tatou atunuu pe afai e le tau i la outou faafofoga sau faasoa. Ae ua outou masani ia te au ma lau faasoa. Ou te le iloa ona faasoa i se faasoa foi lea e molemole i le faafofoga a Samoa. E avatu i le agaga o le fatu ma le loto ma le agaga. Ia, Ae afai la e le tautamalii i le faafofoga mai o le tatou atunuu, tumalu i puega. O lou vaivai ma so'u faatauvaa e tua atu ia te oe Samoa. Tua atu ia te oe pei o upu o le atunuu o outou o le Maota tele e tua i ai le vaivai o tamaloa Faasaleleaga. Ia, ae tatou faanonomanu o lea ua to le, Ia, ia. le maota o Fiame. Malie. Ia, o le suafa e tausi i Atua, o lea foi e faafofoga atu ia Fatialofa. No. E malu le tausiga a Fatialofa ma Auelua. Ia. E faapea foi se tagata ma le aiga sa se tagata. Ae o le sili ona taua, ua uma ona faataoto ia le Tala Faasolopito o Samoa i le tuaa o Fiame. O le uluai Palemia totofi lea o Samoa. To'a ia o Samoa i le taimi o le taitaiga a le tamaloa, tulou vaeatu le suafa Fiame. Mo. Ia, po o le suafa Mataafa foi. Lea ua tulai mai ia lona alo, vaeatu le suafa Fiame, o le saoga faapito ia Atua. Ia, o le tiute la o tatou, o le tatou o e tautua ma faamapue le faigamalo a Fiame. Ia lava. Ave le tatou faaeaea i ai. Ua leva ona tatalo outou i fafo. Ia, tatou, leva ona tatalo ina ia o manu. A o le fesili tele, Samoa o alaala i atunuu i fafo. Lea ua tau la outou talosaga, ua tau la outou taulaga. Lea ua tulai mai Fiame, o le fesili, o le a la outou mea e fai? O le a la outou mea e fai e faamapue ai le tulai mai o le teine lea, tulou, vaeatu le suafa Fiame. E leai se mea Fiame ma le faigamalo e mafai pe afai e le tutusa le tofa ma le faautautaga a lo tatou atunuu. O le taimi lenei, ia, e faatuufolau latou, a o tatou i sua tosiga tatou te suaina le eleele aua le faigamalo ma le atinaeina o le atunuu. Talitonu foi e i ai le taimi e moomia ai e Fiame ma le faigamalo ia le aao mafola o Samoa. E le na o le tatou tatalo i le Atua e alofa mai, aumai se faigamalo e to'a i ai le atunuu, a oo la ina tulai mai le faigamalo ae moomia e le faigamalo le lagolago a le tatou atunuu, ia ae u mai papatu a le tatou atunuu, tulou. Fai mai le upu a Keneti, o le Peresetene iloga ma le tautua o lo outou Malo o Amerika. Aua e te fesili po o le a se mea e fai e lou Malo mo oe, ae fesili ifo lava oe ia te oe po o le a sau mea e fai mo lou Malo. O lau lui lena ia Samoa, e le o se Malo na o Fiame ma afioga i alii faipule, o le Malo tatou. O lona uiga e le tatau la ona tuu lava Fiame alu atu lava e malemo ai ma malemo ai. Taimi lenei o tatou, taimi lenei o le faaauau o le tatou tautua i kege lea. Lea ua tulai mai, o le tala faasolopito lena lea ua faitau i ai le lalolagi. Ia, akai la ma se faamatalaga, alofagia e le Atua lau lua auaunaga, Ai. lau faautautaga ma lau fetalaiga a Suefuaiga, o oe o lo o faaulu i ai le polokalame. Faapea le susuga ia Tuilaepa, ia, o ia o le faatonu. Ia, o paia e masani ai, aua le susu o le Malietoa e faalogo i ai Samoa, logo toa vaevae loloa. Ia, tausi vaatele, e ui ai le tausiga, ia, a tamalii foi ma failauga o le afioaga. Ae matua ia Safotulafai ma lana tausiga. E matua ia Safotulafai ma lana tausiga ia Gamaloulu ma Tuilagi. Ia, o se tala lea. Faamanuia le Atua i lau lua auaunaga, faamanuia le Atua o upu e fai i le itulagi lea, e le faagalo tae o ia Atua. Aua le galuega fita le aufailotu, le au Salevi, so o se fata, faaauau pea la outou osigataulaga lena i le Atua ina ia manuia le faigamalo lea. Ia, o tatou uma, ia, o le a lava le mea e silafia e le tagata, po o le aso, po o le lau, po o le tuuga i luga o le lau, po o le sui o le lau, o le tatou galuega fai faatasi lena ina ia malu le fale o Samoa lea ua tulai mai ai ia le Fiame, Naomi Mataafa Fomogamu Mulimua. Ia, alofagia e le Atua ia alofa lea ma te po o le afioga foi ia Pikiu, ia po o le fetalaiga foi ia Fiai, ia a liliu i le itulagi lea i, ia, le afioga i le Tuapepe, e po o le afioga foi ia Lemalu, ia, e kiumalu foi le tamaloa. Ia, ia alofagia e le Atua lona tofa ma le faautautaga. O le tofa e malu ai ia nuu ma afioaga, a o le faautautaga ia e keu ai ia nuu ma afioaga aemaise o le atunuu. Ia ola le vaivai o le tamaloa faasaleleaga, faamagalo se sese ma se aleu. Ia, o se tala lea i lenei vaega o le aso. Manuia le faigamalo fou. Ia, e pei ona faatulai mai. Malo. Ia. Malo, saunoa. Ia, ma ia manuia. No saunoa i lau afioga Vui, ia, o faigata foi lau afioga i le tama Sa Tuala. Logo maua foi i le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia o lo o i luga foi o lenei auaunaga ma faatasi mai, ia vaega uma e pei ona i ai lenei afiafi ma le tatou laulua fesilafai ma le mafutaga. Ia, ae e tusa ai foi o vaega e pei ona e saunoa i ai, e moni lelei lava. O le vaai foi lena ma le tilotilo atu i ai, ia, ina ne i avea foi le fiafia ua pale mai le tamaitai, ia, e oo ai foi i nisi tulaga ma faigofie ai ona liliu o latou loto ma manatu, ia ona galo ai lea o le tulaga e ao ona fai. Ia ae mo le silafia e lau Afioga ma lena foi itu o le tatou aiga, o le aso 29 o le masina lenei, ia e toe alu ai le isi matou taga aso. Seia o matou asaasa, seia o matou asaasaina lava le vao, saili se magiuniu aua le maota lea. Ia, o lea la e lomaloma ai, ia, o le aso Toonai o le vaiaso nei, ia, o le a toe kui ai o matou seevae seia o matou toe asaina le vao o Amerika nei, ia, po o le a se magiuniu o le a maua, ia, itiiti molimoli atu, tele molimoli atu, aua lava foi le maota o lea ua tatou amatalia faatasi i ina, ia, e fai ai so matou aoga. Ae mo le lumanai, ia, e pei o le tulaga lava lena e pei ona ma talatalanoa ai ma le uso nei, vaeane foi le paia o le usoalii a le Malietoa, le Susuga i le Tuilaepa, ia, o fuafuaga lava na a si o ma, a lenei foi itu o le tatou aiga Vui, vaeane le faafofogaaga, ia, e le malolo ia lenei foi itulagi ma tulaga faapea. Ae mo lenei aso e momoli atu le agaga faafetai. Maua atu foi, ia, e pei o lo o pau lava le au ua vaivai i la outou afioga ma le tapuaiga, ia, o lea faatoa tea atu le mamafa o galuega sa feagai ai, e le gata o le aso ananafi, ia, a o lenei foi aso. Manuia le tapega a le tou lauuapiga o le tatou aiga, ia, e faigata foi aiga o faamuli mai. Ia momoli e le Atua lo outou soifua, ia, e feiloai fiafia ai ma nai aiga ua leva ona valavala ma motusia, ia, ona o lo outou nau lava ina ia tau lo tatou faamoemoe i se tulaga manuia, ia, lea ua tau mai ua pale, ia, malo lava le faatamasoalii i a outou afioga e pei ona fita i ai i lenei vaitau. Ia, ae o lenei afiafi ma le tatou mafutaga, ia, momoli e le Atua lo outou soifua, lou soifua Vui, tatou te toe fetapaai ai i le aso Lua o muamua nei, ia, ae mo lenei aso, ia, momoli atu ai le agaga faafetai, ia, ma ia manuia tele lou feagai ai ma fuafuaga o lenei aso e tainane o lenei vaiaso. Alolofa tele atu le siufofoga o le taeao fou. Soifua ia. Soifua ia. Soifua ia. Ia, soifua. Ia, faafofoga le paia o le atunuu. tusa ai foi o lo tatou Malo faaaloalogia foi i vaiaso taitasi, ia pei ona i ai le fesootaiga mavalalata a le siufofoga o le taeao fou, ia ma le afioga foi i le Tama Sa Tuala, le afioga ia Vui, ia e molimoli mai foi ia ni nai vaega foi o i ai tapenaga ma tulaga uma e pei ona alofaiva i ai le Vaega Faaupufai i Samoa, ia a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e pei ona i ai fuafuaga o lenei aso. O lea ua tulai mai le tatou taimi 26 minute tea ai nei le itula e 8. Ia, ta atu foi se pese lea, ia tatou te suia ai foi ia tulaga foi o le tatou mafutaga i lenei aso, ia ma vavae ai foi o le tatou po. Usi mai le Le tui fitie sauia ua e mafatia toe koleni lelei lau au e mamafa le malu toe ki mai lau laau king tau faahau Toaga e alo le vaa auā lea tausaga Samoa patipati o au auro mau penina E ui ina vaivai a e taumafai O lea ua silamio le lalolagi atoa Ua ave mai tala o le manu Samoa. Ua e fiu sapani faafeu au sasimi Fai lava si tutu'a o le polo mimiki Korea kimchi tou matau alaiti E ese le kagafu e ese le lakapi Samoa patipati o au auro mau penina E ui ina vaivai a e taumafai O lea ua silamio le lalolagi atoa Ua ave mai tala o le manu Samoa. Niu Sila ua e laki i lau olo peleki Ana leai le kokoneti e te le pa'ipa'i Tupu ola faafetai faalaei au mai A le ni onosa'i te pa'i le lumana'i Samoa patipati o au auro mau penina E ui ina vaivai a e taumafai O lea ua silamio le lalolagi atoa Ua ave mai tala o le manu Samoa. Feesago fepulea'i le ulu po ao ma'ia'i Europa ua vaai o le manu e fe'ai E feepoua patipati lau susuga Malietoa Tofilau ma le Malo mo le tapua'iga Samoa patipati o au auro mau penina E ui ina vaivai a e taumafai O lea ua silamio le lalolagi atoa Ua ave mai tala o le manu Samoa. Ia, o le siufofoga matagofie o le afioga ia Faanana Jerome Gray, ia e pei ona pesepese atu, e tova ai foi foe, mavae ai foe o le tatou ina ua maea atu foi ia le taimi o le polokalame ma le afioga ia Vui. O lea ua afa tonu nei le itula e 8, ia, matau atu toe 58 o minute i totoe, ia ona atoa foi lea o le 4 itula o le tatou mafutaga i lenei po. Nisi foi o le paia o le atunuu ua mafuta mai, ia ua le maua lelei atu o outou suafa, ia e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa talofa lava. O le ia o Perkins Tauvao, Saimua Tuimavave, talofa lava, Taia Faleolo, malo, faafetai. Faapea foi Van Skips, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai, faapea foi ona faafeiloai atu ia Ana Kose, susuga le fetalaiga ia Tapunuu, mafuta mai, talofa lava Chief, malo le soifua. Ia, o tulaga e pei ona, atonu e pei lava ona ou tautalai i le taimi ua mavae. E i ai le manatu o isi lava o lo o laualuga pei o latou mafaufau ina ia maua lava ni nai updates i taimi uma lava mai Samoa e tusa ai, aua e pei o le mea lea e tulaga ese ai le faiga filifiliga foi o le atunuu i lenei vaitau. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Mauena e Sarah B. Wright. Malo le soifua manuia. Puna o upu afoa, talofa lava, malo, faafetai le faatasi mai. O le tulaga ese la o lenei faiga filifiliga, ia, ona o le suiga ua i ai le lalolagi i lenei vaitau. Aua ana faapea ona e oo mai foi i le 2021 e le malosi faapea le tekonolosi i le tatou atunuu, atonu e le faapea. Ioe. Faatalofa atu ia Katerina L.M. Fati, faapea foi ia le tamaitai ia Hani Tuigamala, malo le soifua manuia, Saio Sila, Simona Tavita, Suesue Gaseata, talofa lava. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Silulu Bolton, talofa talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai i lo outou pale mai i le tatou alaalafaga i lenei po. Ia, e le gata i lea, o a outou saunoaga faafeiloai mai. Faafetai, faafetai tele lava. Ua mafuta mai foi le susuga ia Faamanu Salevi, talofa lava. O le taimi ua mavae i luma atu o le talatalanoaga ma le afioga ia Vui, ia pei o lena na outou faafofoga mai ai i le tamaitai o lo o galueaiina mai ia tala mai lo tatou atunuu o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou, le afioga ia Leilua Ame Sene Tanielu, Leilua Ame Tanielu. Ia, o lea ua mafuta mai ia tamaitai ia Saina Vaa, talofa lava, Waiki GB Welch, talofa, talofa lava, Konnichiwa, malo, mafuta mai i Tokyo. Ia, May, Iuni, pei o le sama lenei ia outou i Iapani alii Waiki. Ia, ae faafetai i le faatasi mai. Ua faatasi mai foi le susuga ia Livingstone Tauvao, talofa lava, Tusa Papa Nora Tusa, Amuia Utuone, talofa, malo le soifua, faafetai i le feiloai mai. Ia, e pei la o nai vaega na e matau i ai, e pei o manaoga o le isi ina ia tupu pea le mea lea. E pei ua fiafia lava pe aumai lava se tala e le fiafia i ai, ia pei ua avea ma taulaiga o mafaufauga ma manatu i lea aso ma lea aso ma lea aso e le isi foi tagata. Ua manao lava ia tago atu lava i le Facebook, sauni nai tala e malie ai pe faanoanoa ai foi. Ia ona avea lava lea ma fua taualuga o talanoaga i totonu o lotoifale o nisi o aiga, ia, ma nisi foi. Ae o le tala la o fofogia i le mai i Samoa i le tatou fai news e pei ona i ai. Ia, ou te le mailoa ia i latou na faafofoga mai i le faatalatalanoaga foi ma le Afioga ia Leilua, po o latou amanaiaina lea vaega. Tagilima, Tumusa, Toe o Aana, talofa lava. Mafuta mai foi ia le tinā o lenei aiga, sau ai ma le pese mo le manao, ia, Felise Mikaele, ia, e au alofa ai mo Samoa ma lana faigamalo fou, ia, faafetai. Faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le tamaitai Amona Mataia, talofa lava. Mafuta mai Gold Coast. Ia, faapea foi ona faafeiloai atu ia Taki Mulipola. Faamolemole lava Tuilaepa pe mafai lava ona ta mai lata pese ta te tiu ai i Samoa. Ia, atonu o la e faafofoga mai Tuilaepa honey, ia, ma sue ane le pese. A ua lelei. Faafeiloai atu ia Eric Schuster, talofa lava, malo le soifua manuia. Saina Vaa o lo o mafuta mai Kanata, o Vancouver, Washington. Ia. O fea i Vancouver? Washington po o Kanata. Ia, o e kuaʻoi ia. Faanunu Pula Leota, talofa lava. Malo le soifua manuia Faanunu. Talele Natia, mafuta mai Amerika Samoa, Alofa Tiai, ia, talofa lava, mai Wellington. Ia, malo. O le tulaga la e pei ona ou taumafai e tau faamanino atu, o le o tulaga e pei ona i ai le faigamalo i lenei vaitau, 40 tausaga o pulea e le HRPP lo tatou atunuu. 21 tausaga, 20 tausaga, se tulaga faapena, o tulai mai Tuilaepa i le tofi Palemia. Ae a manatu i ai i le taimi e faaali mai o le Atua, 7 masina na tapena ai, ua 8, ua amata ona savalia le 9. Excuse me. Lea ua matua toe i lalo popo. Taimi o le Atua. A finagalo lava le Atua e suisui. Aua o lea e pisapisa atu Tuilaepa, e le fia, e le i fia o atu i le tautoga lea na fai ananafi, ona e le fia tauto pepelo. O le uiga lena o ia tala uma e avea ma excuse. Ona e faapea e le mananao latou e fai se tautoga i se mea e iloa e latou e le o faamaoni. Lea lava e mafua ai ona finau mai i le 10% foi lea e maua i le tofi o tamaitai e ulufale ai i le Palemene. Ia, e faafeiloai atu ia Ben Naoa, talofa lava Ben, malo le soifua manuia. Faapea foi Kalolo Antelea. Faatalofa atu ia Annie Malu Sam. Ia, Peter Peteru, talofa lava. Ia, malo. Ia, faafetai tele lava i le faatasi mai uso. Ia, manuia fuafuaga o le aiga o lo o feagai ai i lenei vaiaso, alofa tele atu. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Filemu Tagata. Talofa lava, malo le soifua manuia. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Amac Improvement, malo le soifua manuia. Ia, o lo o mafuta mai Seattle, Washington. Ia, o tulaga na, ae a manatu ai i le tautoga aemaise mea o lo o lapelapea ma avea ma toatuga i lona tulai mai ma le faafoeina o le faigamalo o le atunuu i taimi. Sa manatu la i lana tautoga na mavae atu. Na ia manatuaina lana tautoga a o fai mea leaga ma fai mea valea i le Palemene. Aemaise lana taitaiga pule ma le saua o le atunuu. Gutu le mafaufau mai i le paia o le atunuu. Na ia manatua lana tautoga na fai. Ma le tele o nei mea e pepelo mai ai. Ae o sia taimi, o le a le mea ua ona ua manatu ai e le fia alu e tauto i se mea pepelo. E le fia tauto, e le, te le fia avea lana vaega e tauto i se mea pepelo. E faafeiloai atu ia Tommy Mose Faamoe, faapea foi ia le susuga ia Saupo Toilolo. Ia, e faatalofa atu foi ia Utulolo Salefou, Toga Broom, talofa lava. Tuilaepa been there too long. He think he own the Samoan people and the country. Ia, ioe, moni lelei. Ia, e faafeiloai atu ia Tamā, fai faausi. Ua ou tau le iloa faaleo lou suafa ua kele kele nei mau faamamafa. A o lea ou te faaleoina atu e tatau ona tuu ai se koma liliu. Ia o le o faiga lea o le gagana i nei aso, ua soona tuu i ai mea e sese ai le faaleoga o upu o le gagana. Ia e faafetai. Carolina Visesio, talofa lava. Situa Iosefa, ia e faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le susuga ia Etueni, ia mai Seattle i Washington. Faapea foi ia Leamoni Vaivai, talofa talofa lava, Samoa Oa, Situa Iosefa, Joe Sio Tuitele Leapaga, talofa talofa lava, Lansei Freddy, malo, faapea foi le susuga ia Lotu Teo, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, Lea foi ua faatasi mai ia Seluia Molesi, faapea foi le susuga ia Joe Faalavaau, Samoa Ulugia, ioe, e faatalofa atu foi ia Hazel Tupuolo Noga, ia, Faamanu Salevi, talofa. Ia, o tulaga na. E malie lava i le faalogologo ia le fagogo foi a si lou matua. Ioe, e pei o mea na o lea e apaapa i ai e na te liliuina ai loto o tagata. Leaga o le isi lea faailoga o le tamaloa na maua. E PhD mo le mea o le mimiloga o loto ma manatu o tagata. E poto tele e lafo le, tau le pua ma lafo i o, ia ona liliu loa lea faaleaga i tagata ia o i le mea lea na lau i ai lana kaugapua. A tou faafofoga la i lana, ioe, e le fia tauto i tua. Ua manatua faafefea lana tautoga i lenei taimi, ae faafefea ana tautoga e fia. Lea na tatou maua i si alii foi lea na tuu e la te palota faatasi i le palota a lona itumalo. Faafa na tauto i lana ma talosaga i le itumalo. O lau lasi lea, o lau lasi lea. Ia, ioe. Se moni po o se, po o se moi lea mea. Se moni po o se moi. O le a se outou finagalo i ai? Ae fai mai na te le fia avea lana vaega e faatauto i se mea. Ia, a o lenei lava 10%. Ae o lana interview na fai i le 2013, 2016, toe fai i le 2019. I tusa ai o le faamalamalamaga o lona manatu i faiga palota, na e taua ai, a alu lava le palota ae sau le iuga o le palota, e 5 lava fafine ua pale mai, e le toe tau migoi i ni pasene. a le a le mea ua... Ae ia manatua foi, e le fai i tua ia Tulafono o mea faapea. A manaomia se isi sui faaopoopo, o se isi nofoa faaopoopo, e fai mai i totonu o le Palemene, e le faia i tua. O ai e pasia mea ia? Pasia e le Palemene. A lea ua keke'i ua tofi le fafine lea e alu i totonu, ia ona faapea mai lea e le avea se afa tagata. Ia, o tagata o le latou itu ae toe nofo lava ma... Mea la ia e tatau lava ona manatunatu lelei i ai. Tatou te maofa ai. Le tala lea na aumai e Leilua, alu alu lava ua pogisa, taumafai e faaola moli o telefoni e tau faamalamalama ai le faiga o tautoga ma, ia ae foi mai ia le alo o si alii o Laauli o le Malietoa ma le moli o le matauila 12 inisi. O lona uiga e tasi le futu le umi o le moli. E le o faaalia mai la e Leilua pe single le moli pe double. Ua i ai lava ia ituaiga moli faapena. Matauila uumi foi ia. O le faleie na fai ai ia, ioe, 40 futu e lua. O lona uiga, e 80 futu le umi o le faleie. Ae na tou taga'i ma outou silasila lelei i ai, moni ai le fofoga o Leilua i le aumaiga o se mea e ofo ai. Se mea e matuai ofo ai. E matuai malamalamagia atoa tulimanu uma o le fale. Isi nei moli faatauvaa. Ae na ona faasusulu lava i luga, sau i lalo le reflection o le ola a le moli, taape i totonu o le valu o le faleie e 80 futu, leai ma se isi e le i malamalamaagia i lena taimi o le po. Tou silasila uma i ai Samoa. E na o le Atua e mafai ona ia faia mea tetele faapena. Tatou mafaufau i le faataoto, i le fagaina e le alii o tagata e 5,000. E le i faigata. Faaali i ina le Atua le itu Atua. E si nei atamai moli lea na taua mai nei e Leilua. Tatou vaai uma i ai. Pogisa, tau faamalamalama i telefoni. Ae te i lava ua i ai le malamalama tele. Ia lea taua nei e tasi lava le mea. Na o le Atua e mafai ona faia mea faigata faapena. Tatou te ofo ai. O isi ia faalialia o le au o le Atua i le faigamalo o tulai mai. Leaga ua silafia e le Atua le pologa o loto o nei auauna i lo latou fia tulai mai e taitai ma fai so latou aoga, fai se tautua mo Samoa, ae upuupuia, ulagia, tau e mua, lalafo i ai upu leaga ma upu mataga, o tuuaiga pepelo. A o le a la latou tala? Samoa, toa le tai. E le i faapea na o le masina lea na tea atu nei na tatou faalogo ai i ia taitai o faia ia upu. Saili i lalo Malo. Ioe. Taialalo le i'a a le aiga Sa Saumani. Mai tua atu o le 7, 8 masina talu ona tau faavae mai le, a ua leva lava ona fai upu ia. Leva ona feagai i latou ma tauemuga, upu faifai, upu faaulaula, upu faamaasiasi tagata i luma o le afe o tagata. Silafia e le Atua le oi ma le pologa o latou loto. Talofa e. Talofa e. e loto tetele mai i luma o le vaaiga, e faapei pe a foi atu i mea tuufua, nai o latou aiga o lo o faamuli mai, o le a so tatou manatu i ai? Ae a faapea ua tumau ai le mafanafana o le Atua, ia, mea la lena e pule ai le Atua. E le toe lagona se vaivai, e le toe lagona se afaina o le loto, tusa lava pe faifai ma tau e mua. Leaga e faapena le soifua o le tagata ua ulufia e le agaga o le Atua ma au faatasi i ai le Atua. Te mea e ofo ai. Faatalofa atu i nisi o le atunuu ua mafuta mai, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia lea ua tulai mai le tatou taimi toe 9 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, ta atu foi se isi a tatou pese lea, ia se i sisiva ai tau, ia, tamaitai o le malae. Si mai le faafofoga. Toe manatu nai tuaa, o lago mau. faafiafiaga Felise Mikaele e pei ona outou faafofoga mai ai. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le Afioga i le Suafa, le Afioga ia Pei Tauiliili, se tasi foi o paaga o lenei auaunaga. Malo le soifua manuia, faafetai tele lava i le saunoaga faafeiloai mai. Faapea foi le susuga ia Joe Brown, Pio Tuimavave, talofa lava. Ia. Malo le soifua manuia. O tulaga la na e pei ona o tatou mafaufau i ai ma tomanatu i ai i mesiga ia na tulai mai. O le mea pei ona fesiligia ai le Afioga ia Vui i le taimi foi o feiloaiga ma Vui, ona o tulaga faapea, a tumau pea ona faauliulito ia le finagalo o le Afioga ia Tuilaepa, e au lava ina taofia le fesoasoani a Malo mo Samoa, leaga e i ai ia aiaiga foi o tulaga faapea. E leai la se Malo e fia ave sana fesoasoani i se faigamalo o lo o fesouaina faapea ia faataotoga o upu fai o lona atunuu ma lana pulega, leaga e i ai lava ia tulaga o aiaiga o fesoasoani faapea e tatau ona faamafolafola lelei. Ia a avatu nei la ni fesoasoani o fevesiai e le iloa po o fea la le faigamalo o le a ave ai pe afai o le a matalua ia. O itu na e foliga mai o pakatua na o mea ia e tutupu mai nei. Ioe. O tua patatua na o mea na lea e tutupu mai nei. E au ina taofia ai fesoasoani. Po o a lava ituaiga fesoasoani o lona uiga la, e fai la e le tagata e toatasi le faauliulito o lona manatu e le fia toilalo, ae o le a safa uma ai le atunuu ma le lautelega o le 20,000 pe 20,000+ o le faitau aofai o le atunuu. Talu la le tagata loto maaa ma le faamaualuga o lo o ia nanatia ni mafuaaga e ala ai ona le fia alu ese. E na o ia na te iloa i le saofaiga, ia, ma a i ai foi nisi o lana Kapeneta e latou te malamalama i tulaga ia, ia, pe na o le toalua pe toatolu pe toafa. Aua e pei o le matau atu i ma le mea foi e iloa e uiga o le tagata nei, e le se tagata tautala soo tele foi i la aso. O lea ua tele tala i lata faalogo atu ai ua sau i fafo ma le gutu i nei aso. A o aso ia i lo ta iloa mai e faapea ata ita e ailoga iloa tautala. O tulaga la ia faapea, e pei lava ona manino lelei i ai foi le matau i le soifuaga nei. So o se mea e augata ia, ma fuligata se mea, e tatou te iloa gofie lava, o lo o i ai se mea o tanumai i lalo o se mea o lo o tupu faapena. O ni tulaga la e mafua ai ona faa oloolo maau pea ina ia i le alofa o le Atua, ina ia aua ne i tulai mai ni tulaga faapea. Aua o le mea moni lava le mea lena. Sa mafatia ai foi se atunuu o Fiti ina ua tulai ai. E moi lava tatou te le oo i le mea lena. O le fouvalega o le Malo. Ae a tau lava ma faalautele i upu ia, ia mea ia, e pei e nofo ma lafo le fouvale i le isi itu. A o le uiga moni lava lena o le mea o le tagata fouvale. Lea e fai nei. Ioe. Ia. O vaega ia a tatou manatu ai i ai i tu ma aga a le tatou atunuu e pei ona pisapisa atu ai pea le saafi a le faioa, ua matua olopala. A o le mea la e masiasi ai ma faanoanoa ai, ona e mafua mai taitai o lo o ave i ai le vaai mamata i ai le talitonuga o le atunuu. E tatau ona aumai i o ni faataitaiga ma ni lesona e faataitai ai mea. Talepe le va faatamalii. Ua leai se va fealoaloai. O le e toe nanenanea la le upu e aoai ai ma faatonutonu ai tupulaga lalovaoa ma fanau o le atunuu. A le solomua mai. Ia e le faapea o, o, o faapena uma manatu o taitai o le Palemene ma e pau lava lea o le ka. A le mea foi la e faanoanoa ai i, ia, faafetai, no ta fiafia ua maua foi se avanoa e, e talanoa ai ma i latou tonu lava o le itumalo le e sau ai le tamaloa. Ia, e ava foi i si alii, atonu e faaeteete foi ia e soona lafo se tali leaga e, ia a o le mea moni lava, a manatu i ai, ia lea ua tatou faalogo atu i le tali a le tamaloa na ave i ai la fesili. Ia ua outou iloa foi alii suefuaina po o le a lava e pei e vaai i tulaga tofi ua pale mai ai. E pei o lea la ua maua atu e vaai faapena le itumalo lea e tulai mai ai le tamaloa lea. Ua le popole lava i ni ana mea faaletonuga o fai. Ia, ae se vaai i le faatauvaa ma le maulalo o lenei mea e saga nonofo ai nei. E le alo foi se faamatalaga, leaga e o maua ai ni so latou manuia e sao ai i le lagi, i le saga faangeengee faapea o le latou tama la e Palemia. Ia la faaneenee la i tulaga na. O le a se matau i ai ma se i le mafutaga ma le agaga o le Atua ia latou. E faapea ai e faapea mai nei le toeaina lea na ave i ai le fesili, ia, o la e mikamika ona o faatalaleleiina le galuega a le Agaga Paia i o latou. Ia, so, ua iloa foi tatou e pei e pai loa i ituaiga tofi ia, o le mikamikaga lena o se ituma. E manaia le mea e mikamika ai, o le tofi. Ia talosia a o la e i ai ni vaega o amanaia ai e lo latou tofi ia. O le mea foi la e fai le tala i le itu lea, leaga a manatu i ai i faamasinoga o nisi foi o tamalii na, ia, solomua i tagata o aiga o si alii lea na aveeseina. Le lē lagolago i lo o le tino aano toto o le nephew. E solomua le uncle le kū mai o. Ia. A lea la ua maua nei le manino i le tali a si alii lea na fesiligia nei. Ia, o le mikamika ona o la e i ai le tofi. Ia, ona le, ona leai lava lea o se, se tagata se gagana fautua, ave i ai se fautuaga. Se i faifailemu ou faiva. Ko Samoa o le ao mamala. O le a le uiga e toe tau tatala ai ia tagata i upu na? E latou te le o faia se galuega mo. Ia. Ta atu foi se isi pese lea, ia. E, tatou te makamaka ai pea i uiga o le afiafi. Si mai le faafofoga. Ua ou sauni, ua moomoonga lou nei tagata ia mafana le mafutaga faaaloalo, feavatai. E le tumau i se lelei, e i ai foi taimi e timuga ai. Ua ou sauni, o moomooga lou nei tagata, ia mafana le mafutaga faaaloalo feavatai. E le tumau i se lelei, e i ai foi taimi e timuga ai. O le faatuatua i lou loto e manumalo ai. Faamoemoe ou te mafai, mea uma i lou faatasi mai. Sa ou fautua, ou te paepae ai le faavae ia mautu ona fai. Faamoemoe ou te mafai, faalololei a le tautai, le vatapuia e tausi i ai lau tofa, ou te malu ai, malu ai. Ua ou sauni, o amatagi ma afa ma tofotofoga e fetaiai. Punou ma toatuli, tatalo lele oa e i ai le taimi o manu mai lagi. Tumau pea faamalosi o manuiana. Faamoemoe ou te mafai, mea uma i lou faatasi mai. Sa ou fautua, ou te paepae ai le faavae ia mautu ona fai. Faamoemoe ou te mafai, faalololei a le tautai, le vatapuia e tausi ai lau tofa, ou te malu ai, malu ai. Faamoemoe ou te mafai, mea uma i lou faatasi mai. Sa ou fautua, ou te paepae ai le faavae ia mautu ona fai. Faamoemoe ou te mafai, faalololei a le tautai, le vatapuia e tausi ai lau tofa, ou te malu ai, malu ai. Tulai mai le tatou taimi ua 10 minute te ai nei le itula e 9. Sorry, Helen, ua titiagalo e te au lau fesili le nou maua atu i se taimi ua mavae. O le fesili a Helen, E pei e o lena ona na pay attention lelei lava lana silasila ma lana maimoa i le sauniga lea na fai ananafi. Ona fesiligia loa lea e le tamaitai o Helen, po o le a tonu lava le uiga o le role a le Salelesi i le faatinoga o ona faiva e osiosi ai paiaga o sauniga faapea. Masalo ai o lo o ia Helen le isi afa o le galuega ma tiute fai a le Salelesi. O ia vaeane lava tautala foi ma le migao aua faiva o lea foi vaega taua o le aganuu. Ae pei o le upu lava e tau ai faafaigofie ai ma malamalama gofie ai ia tagata i faiva o le Salelesi. Ia e pei lava ona faapoipoi atu i se upu, ia ae pei o upu tuusasao lava e maua ai le malamalamaaga. E taua faapea o le taifau a le Malietoa. Ia, o mea na mua, o faigauō a tamalii o le atunuu, va lelei, o faigauō na ma mafutaga na a tamalii o le atunuu i ona po na, a fua i ai a latou tu ma latou aga ma mea faatino ai a latou, e ese le kerisiano. E i ai foi lava la nisi faigauō e tualeaga, ae pei e moi e i ai se manatu foi lea e ua uouofoa. Ia, ae leai se manatu e taui ma sui. E i ai le isi faigauō na e faapea e tai masina o alu le ia le alii o le faigauō lea e asiasi i le isi i lana uō. O le a ou le taua lava suafa ona o tulaga e faaaloalo ai ia i latou e ona mea. Ia ona faatonu lea o lana ava, a sau si au uo, ia se i tautuaga ma oe tausi lelei ma faatino i ai mea na e vaai o ou tausia ai ma kali ai ia si au uo ma pe a e sau. Ia na alu loa lea. Tasi le aso e le i taunuu le uo leaga e fai si mamao. O le uo e nofo mai Upolu. O le isi o le vaega lea e nofo i Upolu, a o le isi e nofo i Manua. Ia ua lava ia na mea e tau. Ia na sau loa lea o le uo mai Upolu e tafao mai i lana uo lea i Manua. O tamalii o le atunuu. Fai lea o le faatonuga a le uo lea e sau mai Upolu i lana ava, a sau si au uo e asiasi mai, le isi foi aga uo. E le o le uo Manua lea e alu e tafao ai. A sau si au uo lea e asiasi mai, fai lelei. O lena e te iloa mea ou te tausia ai ma tali ai si au uo pe a tafao mai. O fea na fai ai? E le i, masalo e le i taunuu le vaa na alu ai i Manua e tafao i le isi uo, ae to'a i taunuu loa le isi uo. Ia, o le tausiga la lena ma le taliga o le uo, ia, ua oo lava i tulaga, ua ese tulaga ua oo i ai le mafutaga a le uo ma le ava a le isi uo. Ia, ona alu loa lea. E foi atu la le uo lea sa tafao i Manua. Ioe. Ia ua amo mai amoga a le, ua foi lana uo na asiasi mai i i, ae tuu lana amoga i i i lana ava. O tulaga la, ae leai ma ni tala na faapea mai, a mea ua sii taua e taui ma sui e, e leai. E i ai foi la le tulaga lea. Mea o faigauo a tamalii o le atunuu, ona foai loa lea o mea. A outou faafofoga i le faalaniga po o le igoa o le aumaga a le matou nuu i Manono, o Tama Taifau. Ioe. E i ai le vii o O le aumaga lena, lea ua liliu, a le upu o le tama taifau, ua liliu le upu o le pese, o tama o le nuu. E i ai le pese lele ua lausilafia uma, manu o le vaveao. Ia, o mea na na foai mo le Malietoa e lana uo. E i ai le taifau. E moi lava la ua foa, ae pei o la ua toe faalogo atu i tala aave mai o si ou motu i Manono, o la ua toe tagitagi ai le taifau. Mea mai anamua, o ilamutu mai anamua. Lea la ua foai mai, ona tausi loa lea. E i. O le la toe foi faafaigofie ma faapuupuu le faiga o le tala, o le taifau a le Malietoa e faaleoa mea e afio i ai le Malietoa. O le a le uiga o le faaleo? O lena. Pe meaai pe le meaai, o le o le a foi o le o lana galuega lena e fai. E le na o o le tulaga lena e taua o le segi, a alu le Salelesi i ni faalavelave e pei o saofai o maliu, ia na ona uma lava ona fai o lana taulaga, ia ona alu atu loa lea, e pule lava ia i ana mea e ave. Tau la le mea lena o le segi, e alu e segi mai le meaai. Ia, e le na o tulaga la. A le i tatalaina foi le fono a le Palemene o Samoa i lea aso ma lea aso o lana fonousu, e muamua lava alaga le Salelesi. Pei se faailo foi lea e iloa ai le mea o le a tupu. Ia, e pei o se fesoasoani atu lena Helen. O lo o faapea mai Rocky Falealii, faamolemole lava Samoa, o fea tupu ma tamalii o nei itumalo o mai ai nei tamalii o Samoa e aiga uma, o le finagalo o le Atua mo Samoa, alofa, ia, e moni lelei lava Rocky. O le mea lena e ofo ai, ua i gugu lava, a o lea e sau le tala mai le isi itumalo, e leaga e ala ona le fai ai se tala leaga o la e Palemia. E pei e mitamita ona o la e Palemia, ae le iloa, ua leva ona tatau ona fai se upu i ai. Se i tau kākā i lalo alii lau amio, o upu na e fai i ai. O le atunuu, ia e ava i ai. Ia, e se i faauka la. O le tagata lea e fai i ai ana mea, o le gafa tau Malietoa. A kala le gafa, puga mai le Malietoa le teine lea. A o le suafa lea e suafa ai, la e faalagi i tua i le mea la e o le alo o Malietoa. Ona o le fetoaiga o mamalu. A o le mea moni lava, e le o se alo moni e faasino na pau mai le laualo o le Malietoa. Faamalulu atu foi i paia o au aiga e ona mea. Ae sao ai finagalo e pei ona faaalia. E i ai le mai la e mai ai, mai o le mafaufau. O lo o faapea mai a Ana Kose, manaia le fesili a Helen, ua aumai ai foi nisi manatu e uiga i le tagata lea e fai ma taifau, tulou lava a Malietoa. O le fesili faamolemole, pe aisea la ua faifaipea ai le ee i totonu o le Maota Fono i aso uma, aua ua leva ona tuumalo le Malietoa, aua pei ua na o le Malietoa lava e alaga i ai le Salelesi lea. Aua pei ua na o le Malietoa, ia, a le faaiu i le faailoga fesili, a, ma lou faaaloalo lava, ia, o le taulaga a Malietoa mo le atunuu. E le i, e le i foaia loa e, e le uo a Malietoa mea ia mo le Malietoa, ona faapito lava lea o le manatu o le alii e tamau ana mea. Leaga o le tamaloa o le tamaloa faitaulaga mo le atunuu. e oo foi i lona soifua. O le mafuaaga lena, e le i faapito lava manu ia tasi i le finagalo o le Alii. Ia, po o ai lava foi la e tulai mai i le tofi, o le Ao o le Malo, ae faailo lava e meatotino a le Alii ia taimi e tauaofia ai le fono ma le Palemene. Le auaunaga lava lena a sia foi auaiga o le Alii. E na ona faalagi lava faapena, a o auaiga o le Alii, auaiga o le Malietoa. Ia, ta atu foi la se isi a tatou pese lea, ia, e tatou te mafaufau atili ai pea i lenei vaitau. E pai ai le foe mapu i le tō Samoa lau faalogologo E taliu ae popoe o le loto Sataia lalo ona o auma o E tangi talosaga ni manu o toto Ua fatu atu Samoa lou faamoemoe Tumua ma pule ono i Salafai Se i sagai mai Vaa o Fonoti ma Aiga i le Tai Tatou sapasapai Faafeagaiga taulagi E lau faatautai Laauli ma le Faasa te tulai mai Laauli ma le Faasa te tulai mai. Sa tagisia lo outou finagalo se manu lauti i le loto maualalo se i tapena Samoa mo a taeao. Faafeagaiga o le talalelei ua luafuga i manatu lelei ua manino ai ma taoto ata o taulelei. Tumua ma pule ono i Salafai se i sagai mai Vaa o Fonoti ma Aiga i le Tai Tatou sapasapai Faafeagaiga taulagi i lau faatautai Laauli ma le Faasa te tulai mai Laauli ma le Faasa te tulai mai. Laauli a le malie tofaafetai Laauli Wayne Olofiti Vaai Loto onosai i lafoga ma upu faifai Latou mau sa le i vaivai Atoa pule ono o Salafai Le faavae lea Savaii sa masani ai Tumua ma pule ono i Salafai Se i sagai mai Vaa o Fonoti ma Aiga i le Tai Tatou sapasapai Faafeagaiga taulagi I lau faatautai Laauli ma le Faasa te tulai mai. Pule ono o Salafai mai Anamua. Vai mai, vai mai, vai mai, vai mai. Lima luga, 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 fa, fa. Ako. Ua ufia manu o tatou manatu leai a tatau a se e fatuaga suiga ua iai ua popole ma le osi o fatu Faasati tautuana mea sina ia a Samoa maua ai le totoalaga mai le palapala. Tumua ma pule ono i Salafai, se i sagai mai maa o fono te maaiga i le tai, tatou sapasapai, faafeagaiga taulagi e lau faatautai, Laauli ma le faasati tulai mai. Laauli ma le faasati Vai mai luga, vai mai luga, vai mai luga. Hey! Malie toa ua malo tau, malo finau, Le sao faapito ua afio mai, ua ule ina i lau, SNDP Tumua ma Pule, ua tasi o le autau, Samoa First ma le tautua lagolua tauau. Samoa ua tasi atoa tupe i le laulau. Se se e ane loa lena talaga atoa. Se i tautei palaga ama ua fesilafai tama. Sa taumate i le ete pe tualania se mea lelei o uso faatasi a viia i le tama. Se mea lelei o uso faatasi a viia i le tama. O lea ua tulai mai le taimi ua toe tasi nei minute ona afa lea o le 9. Ia ae taumafai atu lava e faamalie foi ia le finagalo o nisi foi na tuufesili mai. Ia ae mo nisi fesili e pei ona aumai, ia faamalulu atu ua le o toe atoa se tatou taimi e tagofia ai ia vaega e faamalie ai outou finagalo. Pei o le fesili mai ia Amosa Vaa, po o le a le mea a le tamaloa lea sa fai o pe afai o se taitai a le Malietoa. Ia mo lou silafia Amosa, e le o se taitai a le Malietoa. E faalagi le tamaloa lena o le pei e faaigoa foi lea faapea o le taifau o le Malietoa. Ae e pei o lau fesili po o le a la le mea sa sa pisa ai o ae le i ai se Malietoa. O lea ua uma ona ou faamalamalamaina le tulaga lena o le o le a foi o le e tusa o se foai lena a le Malietoa mo Samoa na te faailoina ai, faailo, e faailo, talosia e te malamalama i le upu lena, e faailoina ai ni sauniga mamalu ma le taualoa faapea. E tusa lava la pe leai se Malietoa sa i ai, ae leaga e te le, ou te le iloa pe te malamalama Amosa i le, sa i ai le tooa ananafi. O le tooa la, o le taupou a le Malietoa. Sa i ai le sauniga lea na fai ananafi. Ia manino lelei le tulaga lena. Pe i ai foi la se isi o le au aiga o Malietoa pe leai, e le taofia ai le auaunaga ma le faatinoina o le tautua a le Salelesi, o le taifau a le Malietoa, e faailo ai faapena i sauniga taualoa a le atunuu. Leaga e pei o se, o se tulaga lena e na totofi i ai e le alii ia lea foi vaega o lana o lona auaiga. Ae pei o le faafesili mai ia Ana ua ou le maua lelei atu ia faafesili lena ona ua ia ae ona o le manumanuga foi o le tatou taimi, ia o lea la e faamalulu atu ai Samoa, ia o le a seu i fanua lo matou auaunaga i lenei po. ma le manatu, ia, ua faamalieina la outou faafofogaaga, ia, aemaise foi le tatou mafutaga i lenei po i se tautua faaleauau a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. A o le agaga faafetai, ia, ona o lo outou mafuta mai, saunoaga foi faafeiloai mai mo lenei auaunaga, ia, tainane foi o a outou faamanuiaga, momoli atu ai le agaga faafetai. Finagalo foi pei ona faaalia e lagolago mai i le tatou mataupu, ia, ma nisi foi o vaega e fetalanoaai ai, ia, e le itiiti le agaga faafetai ia i matou i ia vaega i lo outou sao aua tatou polokalame i lea taimi ma lea taimi. A o sa matou vaivai ma se aleu i le tatou palefeagai ai i lenei po, ia, matou te faaoloolomaau atu, natia ia i fatualavai ma ia laloifi nei, ia e tanumai ai so matou le atoatoa. O le Atua lava matou te valaau ma tapa i ai ana meaalofa ina ia faafoai mai ana meafaigaluega, ia e maua ai so matou agatonu tatou te feagai ai i lea taimi ma lea taimi o a matou polokalame. A o lenei po, ia, o le a po ai i le tatou mafutaga ma le tatou po, ia seia aulia foi se taeao muamua tatou toe feiloai ma fetapa'i i le agalelei o le Atua. Ia, o lenei afiafi o a outou auauna masani nei, o le Afioga i le Faatonu o le o lo o tai le soa, Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Faafetai Sua, ia, ma au nei o Soifuaina Seatusuasua, ma te faatofa soifua atu Samoa, soifua ia. Ia fai lea ma vasa i lo tava. Jehovah lau pele, manatua mai ea o ita nei, mali o uloi mata, au ma le pō. O se mea faigata o le moe ae mapoe i tina, aue lo'u fatue nei ape. There's just one love in my heart. Always one name on my lips. Yours.